asaba goteba nga ikiama gya ODM gikwamba kororekana nga gatigati yayo mwatikano nororo gikiama gitamanyikana tigo sekerese serikali kubwatira serikali asomo secretary general asokiri na kugikiria serikali ngichwera kwa nigorengani Raila puppet or ODM lepo matoyo Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM secretary general ya rogo saidi kurwe binto kurwe makitapa kerege lakini nkoira ni mahega kego omuntu mato gukurageria sese ya ukagari egere koge butuko onye kubwateri ibolyo obosemia gusekero kendi gyonsiguri mirobili itu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri ukuri email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV uburuso bw'omugusi mwanchumo ligareria bw'Ensoko TV uburuso bw'omugusi Inche Clinton ndigia senjera ya bene ngokuarigania na gukumanya buna no chiko bagukomerana na inche asemesa ya mayakoru Ensoko litukoria Jumaine litukoria Alhamisi na bwego litukoria Jumamosi enseyamo nechinsa isatu chabotuko elionchiko komanya mangana mayabu na nyara kubaga kuateka kurwa sechinsemo au rongorwa gusi county ya Kisii county ya Nyamira wikase county ya Nairobi na bwego chi county chonsi emirongene na isano na ibere. Ensoko TV oboroso womagusi. Amangana maya bunabotambe inesiro oye amate nabono niwe kongo kunyaretera abuna atekire ego chakra ime rgongo rwa busi ego ikaiga ime yomochi Nairobi egati echingongo ao chense kera gituko olia ichuma ensaye moya maragoba amane kinsa isato ochiabotuko aiga ime yegeteseni kiao kiabene Ensoko TV oboroso womogusi. Enibo nero ekogendia obonda bwense na kigekogera inche buna Frida Kerubo na imokire egetambukiro na kongaria ase chichiro koene kebuna ngoko manyinde na kiuchumi ya Kenya egokina na ki amagori ebinto ale na boigo merobelikiria serikali ya bekire koene kebuna uchumi ngogendererere umerana na inchekera litukoria Jumatano enseyemo na boigo chinsa isato cha magoba asitorabe to wesemia amange. Magega ya televishoni y'Ensoko gwikasero yao kwanyoriribaga ligi yaliyokuraria asegete na mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwato kuraria gukwenyuria ogukwa gose okubonchuria bono nabokonyoribaga lya bene liyokuraria asegete senieke aseriguri liyake busani tolikere gose twakere simigwetire namba yaito yobonchuria 0788666662. Asokoria gokogokia kogosemia na boigo gokomanya ali akorekanire kurwa chinsemo chia Kenya
kurwa sensemo ya siasa chisemi obo wonchoreria amaganio haria kubwaterania obogima bwa botambe bwa mwanya bantu bagonzi ko batogosanga asensemo yeringana rieke moya mwanchu morigeria korigia kumanya mangana yeke gusi abego chingencho chae umerana na inche Frida Kerubo na inche Clinton Ondigi tokomanye asemesa ya mangana maya ali akorekanire kurwa ase chinsemecho kera litukoria Jumatano enseyamo ya mogoroba na boigo chinsa isato eye Nensoko TV oboroso bwomogusi. Eye Nensoko TV oboroso bwomogusi. Majito murgiria wita sengian Soko TV omurubira Soko wakire chinga kimire chigano kwegera na ndo Soko anenga anonsia sori kwa bokire emambia engia chinga kimwe ngotebyanga so asomurubira Soko wakire tunyare togusanga tunyare tukumanyania nabako gosemania buna omugusi chinga kimire chigabega maitinga abange mwabokire mugasaine kwebanga kweyarigania mugerane asemero bireni yeri tukana no Soko anenga kamugo ikerana ro mugendete gusangana into mugende ngane chiama chino eriyo buno mugusi tunyare toska mutwe imeta sengian Soko TV mu Soko bwakire nagokire nandi ninganje tegoka ekerongo sanga naye emasemo kura sumtana ito Facebook na YouTube na bugase na Maite Studio na tumira gwatutumira uruwaka rwago na bayigo kwanyara kuwa kesimi tonya togusanga ayemo asemo umuroberio Soko bwakire mwancho murigereri mbiya mono itongo mwochochi na ayo nagotebi gwateba itongo nogaya andanse soberete asenchire ya beno mwancho murigereri ngo kwariganie sebono mambia onyare ko bagogoswaso murubiri ito bw'Ensoko bwakire na nene mono ase mambia bono togotebi ngani goturi chakire ego chiri taikaisato maiga ichinsa 12 chiabono mambia na nene mono gento kiringo ati mwancho murigereri aigano tugosansa murakire gento twakomanyia liagendrete twagenda ase chigazeti na nene mono twamanya gutwarege ikaro kyabageni baito babwato bumanyi nonye naye twakwigurira chinga kichinde simigwakwana na kurwe kerengera likiago chagaiga na nene mono gento kili mwancho murigereri ngote binga Ensoko TV niko bono kujara ko bagotonyora ase chinsemo aiga Nairobi botonyora asenseme ya Signet ko nyara ko bago Scania TV yao na botonyora oro free to air bakogenda asensemo ya Facebook onyara ko bago kubwati Ensoko TV ogenda YouTube subscribe na nene mono onyara ko bagogotorra asimirobili ito togokora buna togokora butambo mwancho murigereri na andera bakogenda asensemo ya TikTok bono TikTok ngogenda tuli live na bakogenda asenseme nero ya Instagram otonyororo gokorwo rogenda SMS botonyolese number 07886696 nigo chire isano koleli sato omwali omwancho murigereri nambe yunande nero gutumika kogenda asensemo ya WhatsApp naro kwanyara gutumira ujumbe yago Diana goteba nuru wakarwao elitwanyara kabatoko gamba naye asenchira yobikirano na omwancho murigereri andonsia soberete nago kwaniringa Ensoko bwakire kera tutaraso embeo na igwa oyo minto kebatire aragagote kabige togotero kuya wasa sokiria ngora yane kogare goteba ngumenifanya ibada musubati minto narago sanso murabu yabu abono lende nyasaye tigakoroselie mirubili yago egwenere asenchira wikendayana Mungu ametufanya ibada sisi. Na rogotera for the first time actually innocent. Na rogotera gospel. Ni naleta gotera. Ni naleta gotera. Shimonjoro tera to mwana bali ile graphics. Akora graphics sana. Ogotera oguno guya kwasila biribuya. Na kwenda liboso. Umenifanya ibada. Ogotera oguno guya. Ninjendi. Kuna nguvu ni zako. Na arule kwaya wachumuligereri aiga Ensoko TV umurubiri Ensoko bwakire naze jira yabero mwachu mulingo tebinga gendera onye gukomisi umurubiri by the way wonde bwonsi Ensoko
toko nyora kende komisia mangi toro jirara kwa manyire ngana na bongo tera baigere naroli ngego rendi bayama sisi ire na mbeya mona aroli mona je dibwa tibono iswali rinde ko seiboli rinde na batabringe kiro morobeli gwe soko igore na mbeya mu mwancho muligeria nande egentegelio ranyali ko bakora no kogenda na a century ya Facebook nyali ko gotubwatia ando sisi kwa bokire mambi ya bono na ndege ntugelito ko tebinga egenda alia ubeka makwania obono mambia goseta tebia soberete egera tunyale ko batokora kawaida bune ekonyalekana to tebinga ngakibuga kire Diana rango mbara ibali baso ira somutandao turabakwanira egara ntuntu atebete ni ntwili ogiri tangani okonyala ko bagokoigwa kurwa se nyumba yao gaiga nindo che already twatwale chi interaction che kire 12 asbali batomire nindo che happy new month omotinyo chakire twachakira mutinyo kabere ko twachakira se tugen sokoti bona litwaso yo kabere kagite na kiyo kora lero kwasa sokera iga kwa ogete litukonyo letekera twachake tumurubiri oyo twacheta iga tugatenga mande mambi tukatoka turaire studio akirono etwarenga abageni twagatebi byeni ebyo bira kira kwa birabire na ndende twanyara ko batokomanya na senchira wikana honorable Fred Oseka ateba kurwa Fred Kinyos tendere market yagateba soko bwa kire happy new month kurwa mache ngumbu kurunga manma Bahrain Kingdom go ikainka Kisii County Kanyimbo so yakurukwa mwakiage village asagoteba na Bible bana Samuel Ongeri na my mom Mariano Ongeri my husband asagoteba akurukunga Ben na bana bane Masida na Macdotak na Brighton na bana ba Mintobonsi pamoja na Omosolibwege Sunda na Tasha Mcute mashabiki wote amona Clinton Ndigi Clinton kwa kwaniwe Diana na Innocent na watangazaji wote Wensoko TV babu atere emambia engia babu batwale mambingia oyakurunga Jeria kirbo Jeria mwana mitombi ya mano ase okara mangana na ande senjira abena ya mwanchu muligereli ngogotebi ndege ndogete ngogotebi ndege ndogete igoro ya toldi asege kakirbo sio Jeria kirbo na ande ndoje bairanire niria igabakale goteba ni na Christine ninga na etwara litukuliyo maete bago jaba interact na ande balikira ne message na ande nyabutobe comedian na good morning family mumeamkaje tumeamka poa tumeamka salama na ande Mungu ametufanya ibada mimi nimeboka wiya hata mimi ni muimbi nyabutobe hebu piga kiimbo kimoja hapo WhatsApp tutumie kiimbo game Colton Otto bwakire bya Colton Otto watching live from Kiambu National Polytechnic nyabutobe God is great we have seen a new month bya mono mwancho muligele maete korumutie nyundo muya ibi ne bya gubyo monene naboko gania ebintu bikogwenere munuta gete bisinye amaene bono kamura kana ngarana karuga guru gutoldi kana abatebi gagusira rero kangumira ali bus station kantebya inche toldi mugaka kurubone sie keire ne abasa kuna mbiri chiamambi bakangokie tochi nyelisa se ya tongire sakungere ki aliko zambenya mane tochi toldi wale esa kukeri bano rero ngo samba bali bado ngo samba bale ngekera mama kantebiri ngekera ngolia kotogota alizo big boy alizo big boy watu watamake dance tinda kwa na injilienda monta basa kwa ngochera injira mwachukuliria kade Soko TV murubenda Soko bwakire ni doche Michael Ndemo Omora uyu no yumi no moiri ayo moiri na bakwaniri umwana uminto bya mono tuwanjeranire oyaguru kweno kumakoli kurwa Musaraba town presented well nere eno kumakoli mwancho muligereri aigane Soko TV Bia sana ndo mwanchito mwagia khogenda utuma ujumbe aga seta serigiti kan Soko TV morobire Soko wakire chinga kichita wati bya ngenda utuma ujumbe ago asena mbeti studio 078 marakabere tokotebanga 6 go 6 ne moni go chiri 5 na trineri namba yo moire na boga somtano ito Facebook na otonya bina Soko TV no to live na bono ometas chinse mochiri cha TikTok iraunde mochi botonyoro ro mwanchito mwagia antonya toko gende masemo asemero birito ya onsi Soko TV tonya to sanganae na nyoranga nonye akamuraka kaba kago konyo kaluma
mrana rokonyo kurokaluma oyo TikTok chiagenda tatu mwabona ruarete lakini gwitira mutandao TikTok kero bare kuna usanga galia gagotore chai gakoro kimna tatu mwabaru arite na kumishurikira akabaka konyo ngongana wena bakenya baita abantu baito n'abantu bo bwanchani genda gusangana ito asomtandi to boigo o YouTube ringa kibogo to tianga na bogo kagali subscribe to follow asomtandi ito Facebook na bogo TikTok na bogo to follow ilikuwa nyara gakorole mirobire ito na tugenderete na bogo tonya to gusangana ayamase yamochinga kirindoche asina baito studio tebanga ensoko bwakire ekeyo musobwege sukoro na kuro Salams Club niko ndani ya Ensoko TV ensoko bwakire na bogo tebe ensoko bwakire byani Dr. Boni Kurwa Kegogi Metembe but currently niko Nairobi watching live Musolbege sote bangone bwate rideni lyae rideni lyae no limaitendere lye clip kyae mwana mindoje ni kukopae ningora mangana ninkore na ande batebye bagenda go too much clip echo whatever TV ngogendere TikTok Ensoko TV ngojere TikTok mwancho muligereri egara tunyara kabato kogenda busio asenchira bwikiranu ekirandi Dennis eke umusolibwe susu Ensoko bwakire na ande ngokorande boigo lideni eli muntu gabwateli kabeso lyo muntu agwakana nindo chegaiga mbarikiwa Dennis kukupa innocence email ya YouTube kuruchinsemo chia tasi mbuya mono YouTube ndo chebaikire 10 bali bakoligereri asenchira bwikirani mbuya mono mwancho muligereri asenchira bene nigongo gotebinga umurobeli Ensoko bwakire aiga no egetaseni na mbeye mwaseliro bali yagusi tibwatibwa bagukwana boigo yakara chinamba chito nigo chikoro kia Diana nga ekeneke murumunte ke koligereri kumono no mugusi na nene emerobeli ito nigo togenderete ko yesosa aigese kwarorire ono mutinyu muye biri kwarorire nebike ebire bose nebi nane mwancho muligereri na nane mono muna nagotebiri into nigo togo kwalibaga eliogiri yago yanyara kuba iko igwiho nando meto mwanchi to muligerio tayo ntogonyara to ikaransaga iganto konyara to koboka bunige tasiri Ensoko TV to sange naye igonga naye tigatuko kiringa mbiya mona soko genda usanga naite emambia ya bono chinga kiune chiga na wigo mbiya mono aso usanga semero biritu yonsi ni maite bali mo kubwate mero biri yonsi chinga kishirimore mu bwate chinga kina ndimbale no enekero gutumia data yao baso asumtanda ito to gwakiranga mbiya mono na nyasaya agendere ko sesenya yo mwanchi to muligeria chinga kishiribo kugenda gutuma ujumbe yagasina baitio studio na bagasa mtandao ito Facebook wa TV yao gago no kunyora namba ito gago ye studio na bagasa simia chelsea bagoto gote ko rase county ya Nyamira ne county ya Kisii ama ne county ya Nsitwetanaine no torimna chisemo cha Pang na bege county ya Nairobi no tunyora chisemo cha Signet konyara ko gusangana itwe kwanyara ko gusangana cyamate cyago kore nino sentiri tukoligara karona rwitega kerona kore tamaya chinsa isano na ibere naso etega lime yoko genda mwane okay asemete bono wagote bamwane yoko genda mwane kerona lime galiye ndongere kya ngoke sana ne conductor conductor yawe getege decide aki yango getsana abege tege decide ege decide kyale ngikike baliri igono Tuesday yarengi no metege decide kingi kyali kire ndebi no bwate talent talanta ni talanta yao yogo samba chibando yogo samba chibando chiko yege tuma ge omete talent bono no tebije batia sambe bana takuna kuchukune tara yojo orega gora ne kyamba yo katikali bono na nje butingo nyara gusamba bono nabo bugene ke batiki ara ngo chukona ali asi ayire mekende wale muri na baro bugendre ne talent gendera buzi ninkore mende era kwandere gore talent na kubeko mukia talent ekegwa no mukia kewa munenge kiana yo sambe bando ekyo sambe bando ndo bwate kegwa na passion to bwate talent na passion kiriko yunga passion yugo ko yeliye ko rendere ndagira yani ngento kelibwanjete ay passion ni tali passion ni ngento kelibwanjete passion bone kana kigali yime inyo tega ntanga ni kwenye na chitega kanjate bunga ya ichoire katebagwa buna rakina arosiriga kagende ya kabiri rana chitenga yora ya kabiri at least ya mabagana atiga to atano abona otebo mete watu watano wamebaki buna Nairobi ere kwa manyanga yore abachi agusi ko ta watu wawili kwa mabanya enyumo etali nonde
Bachora bagete set kwanza jirichiko na Kisumu. Kinigero na Kisumu. Kero upande Gusii Innocent. Akonyoranga abantu bari wanaitwa makanga bakora kwa makanga. Akinje diga tebiga umurobiri yo soko bwakire. Stage yeli no toja kwa yakorera nande to ikaranza chigari nje n'intu to yuakere kurume nande ko batebi wamebaki wawili umuntu ataye imeri gari ere nyumu. Bono Bakore gasingie. Tiganda asabira mabere talingana abaita. Igaziningia baba. Igaziningia bakora ikera no kwe. Inero hard work bono. Inero hard work. Bareke naso gari yo mu mwanchito murigeria. Amu muroyo nabegetege dishadi no mu murole ngaro. Nande mbiare nge by the way. Arenge so handsome. Andabe getichiangaro byanege dishadi kirimbi yakare ko morusi. Ekero kia waigo. Ege decide kemete kia. Asera ngogire na bwatisa. Genda musio. Okay. Bono, ege decide kia ari kirenga. Hadi wagna hotebi. Omoki ne talanta kewa. Yago teba hard work is better than a talent because a talent is paid through hard work. Oh, igo mukino ore gento kie ekenene. Ekentekene no muki. Kwabe geto mukina ekumuligereri na kororanga biyabe gete chianga na mariko na re ngororo. Mwanchu muligereri. Ekwere rara magana. Yari kiro ko maega. Eyono. Musubati ondemo. Kitongite yari kiro ko maega. Musubati ondemo na igura magana iyo. Ina egali yabo ngwirete registration number. Ya era nairete lakini nairete chengo nande mbagwadi badde nairete na egali nero ngoli nakera tukana biyamona ine gali yanga WCW akorokunga musuluwe swata wapi Salome Onyoni Diana B Ndemo Natasha Mcute Linet Mokogoti Bobiero Sheila Kemunto Jenny Omomoreka Kejani Jeria Kirubo First Lady Doris Nyagaka Dolvin Mora Stella Omale Happy New Month Toldi musuluwe swata banga sokone ya moti wakiro matitiri na maino mwana minto it is on fire ndete yo to wakiro matitiri no nyane presenter ya minto ga igandoche ya chakire korra ebi disadi baliri separa agotebanga hard work umukia no roho yo benda na bugutware taranta kewa bono tiana ra kwanero mukioyo umukioyo ngakiogo cha Innocent kero mutrabu atekewa kiae nabwate ngeria yo bugima bwanye sai na maitenga igentekera kino Innocent yakora enyorere bitoki byaye lakini kwanyara muntu ateba mimi niko na passion nje nibwate passion yokoba umuralia nibwate talanta yokoba umuralia lakini kwanyaranga turikobeka mu kiase gento kiditagiti actually egento gwateba nekena kero bwate kewa negentekemo kero begeto mukia bono bya bintu bibire na begotoka urumu yoga tere kwaya lakini onye to koligereria ororenga kibitero buna bono kuna iguku yago sano no kabiyaiga enga umenifanya ibada utokoligerera no na mariogi nga kia bande bagotera uchake kwigiria ogotera gutarasoka mate ngwakore igende iguru kwetiza amaene urarorenga kilio giri gosoka netokobeko mukio mwanchu muligerite konyarekana ayenga kyo igwete gete gibikare bitisadi igaiga doje Christopher Tandi ataba bwakire we are looking great watching live from Burangi Kenyambi with my wife Lydia Kirbo abana Sheila Matiangi Muranga Mikae mama Numungina na tata Muranga pamoja hadi tamata. Have a good new month of October mbia mwana mutinyi yuko mwanchu ndo chukura sensa mu yana oteba good morning hence Soko TV I'm living and watching from Babadogo tuko pamoja goto mama igago chiase abasaiba ne happiness na bande kubateba basoimeye Soko TV mu rubiri Soko bwakire nabegongoro chukura sumtanda ito Facebook atebanga bwakire bia looking great watching live from Burangi Kenyambi with my wife Lydia Kerbo habana Sheila Matiangi Muranga Mikae mama Mongina na tata Muranga pamoja hadi tamati. Have a good new month of October na yotu aromutinyomya abateba Samuel Mukaya Soko bwakire being WC ngagite ya charukire korende tigana so ya kabere yango yekonya ko yachire sawa agurunga Samuel Mukaya gataba good morning Soko being WZW agurunga Women Crush Wednesday we salute you Jesse Winnie Monyangi Vei Nyanganyi Onsongo Deborah Delvin Momanyi Delima John
yagurugunga John Daly, Delvin Koni, Murak, Dibora Mukaya, Dori abatata bwata malita mangi. Dorin Nyakego Lea Mamora, Dorika Kirubo, Diana Nyanchoka, Daisy Mura, Debbie Barongo, D Mura, Divina Mura, Debbie Debra, Dolvin Demo, Diana Nyanchoka, Declan Bosire, Diana Kem, Diana Milka, Dien Milka, happy new month. Malieta tata na ayaro. Bachibo igonya buto be comedy na utaba mimi ndio nitaombea kwa gari na kurusie bango. Buya mama bwana Yesu asifiwe. Ochire bwango sana ne bango. Bali bago tatabenga mimi ninakuongelesha asubuhi hii. Nakwambia Mungu ametenda. Na tendi ande tingo go saba kende. Abateba tingo kuboli kende. Nege ntonje tinko boli kende aibono busangireria lingana liyo monene umanya gatebi nimi ile kitu naomba koko nyora kendo ngere lingore chire nyomba bono nyabutobe ga igabono na chacha totebi ngaki acha go chatu akire njirima dande igento daga tebi dayana bago to sabire gali menji muna bono chigali jiri kurukuru ensemo ya utawala inkoranga masaba bakongana arago chatu minyokibija sana nonyene nkagete nonyene chigali echi nonyene akwanire chigali ni nganchite kero muntu nganchite talanta yae nonyene chigali echi okonyoranga no buate ngane nkoro yago imeki mambikiri go cha usene bani chinga kicho kokolina konyoranga driver nere maybe na buate ngana yae usina bana litego okobekiro gotera konyoranga nonyene nkoro yago yabeire biya usanya kwalira agagu kwa babiego katwake nonyene chi driver chitonga mbiya mono asa asogoto bekera matera bunayo nohembali bago chagali bara sabana itwe imbiya mono sane kiagera masabali ngo konyaro yo mono yetari bons akiri ngo konyare 1 2 okay nindoje Rogers Nyariki kuruchise mu Amsterdam toko irana ntosome message yaye Naomi Ondieki na Dolvin Mura na Jessica Mura bateba wesoko bwa kira new month abateba agoiranelie familia ya mbiya mono anguru nyumba family ngete ninchi Eric Osoro kurwa Keumbuli Taro Nikondani na Christine Mura tokwira na gabwo agateba ngaye cousin ane Soko TV mwanju muri ni ndoje kigendete gocha na senchira bene ngwira na toli tuchisome gochakira aye umnyori de nchakira kurwa igase Christopher Tandi timbo keiga toko nyara kaba toko genda busi mwanju muri libu na twagotebiri aigane Soko TV murubiri ne Soko bwakire ana mbeyemo kirigento gukumanyiwa gatoga ndo mutimo komoke producer ndoje yona gutwake bikokoro igatabanga toga ndo mutimo kereta maya asenjira bene chinga kiri mwanchito murtote ngane chinga kicho kumanyeria agende tukone kikukura sebinyere bito chikaunt cheito na bigo gwika abisi tonyana tokumanya ngana ali agende tukone kiwa yeterenda yana demo twina tonya tukusanga naye emo asemo Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi Onye kupote Ine Nuganete betri oratumia segari yao Ebetri uguchachirimo ugakweba Ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieliberera gosenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tuligigiga asingichao nigo tokorosia na koni chipetiri uratumia singa kichonsi chipetiri uratumie asigari enke ebasi no nyaneli kurukuru. Tunapopitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako.
taria yoka ne betri yechinguru. Betri ya Autobat ni betri ambayo ni spill proof, kumaanisha hiyo betri haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo betri imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo betri hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739 697855. Kwa wale watu wa kujamstatiwa, wachana na betri kama hizi. Tumia Autobat. Betri ni Autobat. Kwarasire asa maegerio yomonwa atabwati ebikoro nogenetie kwagacha anki yao na maboko ao omonyene aiga Borabu Technical Training Institute nigo tokwegeria ebikoro amaegerio aito niga kogenda nokogania gwechiro nobumanyi bogwakana chikosi cheito ngamona mechanics, electrical engineering, ICT negati yechinde nigo togotoka imeyomochoke birigo county ya Nyamira asamange twakeresimi ase namba 0746211764 gose torikere email gwetera borabu@gmail.com. Borabu Technical Institute, technical skills for development. Omwancho Omanyere Bwensoko TV Igeta Nsoko TV ibwatira sengenje yao kokoretera amangana amaya ayatabwati gwanchero ko rwonsi korime yagusi na isiko yagusi to kubekera tene ni anyare ko bakawateka atabwati gwanchire monda bwensi korwa se ebunge ya Kitutu Chache South Meye County ya Kisii elietari anen Caroline Mausa korwe county ya Nyamira elietari Nyarike Steven Embonde korwa se county ya Kisii elietari anen Wycliffe Orenge Mira na inche Dominic Onderi Nyabuto ekeranya gukoreta amangana amaye ko ritukira Jumatatu bakari tukira Jumapili Jeni Gongor Perpetual Machin na Nyora Netrobin ya Nsoko TV oboroso bomusi Nuganetie byome bitingu bitari kuboneka na kogotabwango ebyoma bikomenya asige kigetambe na gokobo koreri bya asemermo yao company ya Davis and Shortleaf nero munyangongo asika kimyaka 52 na kianda asobonia bwebyoma ao byobye bwekerengo kya iguru aseriguriria nigo bakonia chimota chipambu cha mache ekyo gusyalira ebimeria mache chigenerator chisolar panel amone chi machine kyo gukenura mache boigo ngukunya bali bisima ngwagacha bali swimming pool na gugisibya nkoni bara malyogo yo gukenura mache asumu cy'ubusongo Davis and Shortleaf nigo bagutuka samaga cha Stage Plaza ayarigirinitie negedesenya kanege Kigali asamange bakiresimi ase namba 0708623645 gose 0206966877 gose 0206968172 gose 0206968324 kama tingatara ngaiketaoni ya Nyamira na rena shauri sangwe ngararo moijana Muligereri Bwensoko TV oyo no moroberio gwokongoria mareko na inje mwana mboka Edwin Nyang'au turabe tukumira na kira ritukurie iki guchakira chinsa 11 chamogoroba wikenseyemo ya butuko kugwakorire mirimo yawo yerituko kwabukire orosete uikaransitero ya ubwe andajita asekerugo orambulete merondo kunya gusibero ngori na hali ya screen ni chingero chikoletwo na mwanambuka Edwin Nyang'au ano to konyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwanu bukano echiembegetere ndo gesongengo to ameriria
bakaliya omontoya kabwatwa bakaliya omontoya kabwatwa amatukemeronge nagaika kabwatwa. Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi. Manjito muligeriane chinga kirina tuiranire tunyare kumanya yari agende tukwene kikokwa se ebinyoro byaito twatebetenga tugocha kurwa nyumba mwago twacha se kinyoro twacha se county nawe kachi bisi asabara ibaito bari tunya tukumanyanga na yari agende tukwene kiwahangane chinga kirito kuire ya masemo tunya tukumanya yari agende tukwene kikokwa se county cheito chinga tugocha kurwa se county ya Nyamira ase ekitabo ya agenda ime county ya Nyamira kubaterana n'ekiombe getali serikali ya International Solidarity Foundation basabire banyate bagokwanira abananchi be county ya Nyamira asabanyate bagokwanira igoro y'ikisegi cyegenka asibatebire bunanigo county ya Nyamira anyimoro chinsemo kiriya cyano timugrango kire igoro ase oboitgose kisegi kiri cyegenka asibatebire buna igoire ekerengo ya isano nemo emeronge 5 nomo na isano ase chinsemo chia sub county ya Nyamira North hasibaburirie chifamily gose chia matasi nyumba konyara buna baranyare bagusansura omuchando wechisegi chegenga mwanchito marigeri atatunyaro roboti urkurasinyo county ya Nyamira tunyatugosika mutwe nabego kuyikwanira Egetabo ya chinsiase county ya Nyamira nze yo waziri Harris Manoti niga seri tukoria rero kubatsara n'ekiombe getari ya serikali ya International Solidarity Foundation watwarege karokyo basomya babwatani aho anemono korwa chi sector chiriya chikonyara kumurekera amangana yo kurigera ya chisegine chiburaburu chegenga kwene kingango kyana nibare amangana yo kubura asinjira ye Kenyandanzo Butroma Asamarieta Njere Chokongo County Director, Gender and Social Services, Nyamira County, as a department ya Gender, Youth, Sports, Culture and Social Services. Asirit Koriarero, itariki mirongo 3 cy'umutenyuki anda mwaka 2025. Nigo twabwate omorobiri obogokwanira abo bisabaria bakwandura mangana gender based violence yani chiburuburu ao ase tokobwaterana nekeombekia Muungano Gender Forum, ISF, International Solidarity Foundation, ne Department ya Gender, Youth, Sports, Culture and Social Services, ase serikali ya Nyamira. Litukoria rero nigo twarenge gukwanira abo bisabaria bakwandro amangana y'ekibura buru lichiabeire ase chi station ao kuna police station Nyagetari Gender Department usechi kanisa ao Ege tangani kabisa tote una trauma informed care trauma nekero umuntu akoboyiru gosa akirwe ngendo kyabwane to korege tangani kegima twatebi ubuna ekaro lyo umuntu wakirwe goiko bwerengereria ibyo komonyene litangani utarachi kokonyo umuntu oria wakirwe na bwate chimba naende no ena ibyo komonyene goika bwejari while you are helping others emotionally, psychologically, mentally, kiagera naende goika we enambe ntangani gose the first priority. None karo umuntu asiriwe enjere ritokwanda twasoma ebifunge binge bibungo biri mbiri komokonya in fact yeke bungo rakwana nekemo harafu ogefafanwe after which abantu abekera bagwenire umanye gote kubairanira ngora bagokwana somo buganio yo mohime yo mochio Nyamira nigo abagwakirisha abo bene banyareko bakwerana ubuyambororo wokwene kina gusi nkorigereri were chinjera chindonge cyo konyara gokyanania ne chinjera cyo goseme igoro yo kubora roughly gender based violence na watorande 65% to reduce ria kera kini tari mono munabono Nyamira North netangaine
asensemo ye chibura buru gose gender based violence na hende to kotebia abantu ba mintunga ekero muna bono omwana omoiseke atibongirwe tagosibia omwana oria moire bunare igari nyagetari arapimwa arachekiwa amanyeko akoro na matibabu mwende police mumanya gocha kona gotebia abantu bande takora amenyoka gochia ndonsi nari kubatebina nonye no monte ekera asiriri uyo mwabo omwana ekera anyorira obokongu uyo mwabo asirire ngitobwenete komokorera toiko omwana oriange tomokwanere nigo bono kobomo banyare ko bakweranga nere buya chinjira chindonge chirigigwe cyo kwenekyanga obuyambororo bwo kwenekyo gosirana se bitabene erio kwenekyana konyara ko babale bagosuka bosio kobomo emi muna ekero omonto ebura buru yabeire ao karaminyoka nyagetari yo ekaroririe ayebwie komonyene ori traumatized gose naye kwararekanire kwa koboirwe igotobwenete kubaikange naye bwie charie Steven Nyarike Mbonde Ensoko TV county ya Nyamira Manjito Mulgeria nara yokorase county ya Nyamira chigakyo Masakito Steven Embonde korase county yo agende tukuwatialia kwene kyo atawatebinga basaki baito manyare bawikana ina sebinyore beito chinyoma cheto banyare bagutumanya ndoche innocent county ya Nyamira nerere leading kosenere tangaine ase chisegi chiegenka twarorire gatie byombe byabiri bigo esokia ekembe kigia International Solidarity Foundation kiarabeirige kwenda sana ase county ya Nyamira ase kiabeirige kubolia chiamate abaga kana abangina kwene kyabune kirabo bwato muchanda senyumba bagotebanga muchando tona kubura kurenda abantu baganiri bacha bachama bakwana chisegi chiegenka chinga kichinde taligento uragokere gose tige kogokero nonya tumanyeta kogosana tulesegi enka maene emambia yese emambia se mambira bakonyora chisegi chia soire egento kero kinta amanya buna kebatia gweburia na basaja bakali gosorwa gose na basubati bakali goitwa nataite gose karekini rendi innocent deep down neba no musacha neba no mukungu egento kero kitoko teba nkelinga mo basa kabisa liyo mana lieno muganiri kasesegi bantu bande bamenyire umanire nande bagakira ubugima bwabeire batene ne babekire gese kukiabeire ni bantu aruche ase gazeti yarotebanga eretiene ne yaba sacha na ubakwengenta abakwegusio obomoyo esa uri batari gukwana kolende kwanyoranga no hena bangine round ye bakari goita okay korenkeri gya korekana aiga so mongina bwatita ka Kenya abana esa uri arochinga usabu ate birengera lingo mugakoe igakari ko ngaine lisiko gali tubasa goikerabu yo ko ngaine lingo likuya tubasa goikerabu moncho muligereri egento kilitoka te banke linga kende gions kilyorengera tinga na kikireli chibulyo chikokore chibura buru gose goitoyonde ngebwateli chibulyo bosera na namona bokogamba nolyo bwato muchando gosoli montonde aiwa ikaransi nsaba kwanireli bagwa chikokore gentekebe na mambie ndekera kwa rulense gwatigira abana boka bana aba bachikonyora umuchando gosondo boka oite familia ya yonsi ekene kia mangana ne bangwa kwagenda iguru timanye tyo sengo kwana bale ngokwana tole toigwana na bali bara rusirie nse maeta bantu barule nse ntuli kumanya gosengo kwana tole na bali toigwana nege korwe kebe sana ndi gotigara abantu liyo tese ngora yabo no nayo gotigara ni liyo kwanyoranga umuchando beire tigatogenda se chinsemo chiabo machoge ndoche ya mateyemo kurwa ase kenyoro kia butira eyure sensemo ye bungi abo machoge nigo yasabire oboyene bwo mwana obo aselieta Violet Nyabicha oyu konyora o kolire emutinyo emogoso kolire mirimo aso mutinyemo goso konyega chira se university ya ronga aso mutinyo mo nande asakagire kwerusyo moyo obo moyo aso konywe esumo ataramanyikana buya ngikerirete omwana oyigwita nigo mwana oyomo kira tukwana chisegi chigenga mwana uyoroche kurwa SSMU ye bunge ya machoge chache muri kito Dominic Ondeli getoro na konyororo botinga mwana oyo masilieta Violet olese university ya Rongo nigeite taso konyesumo nabone ya mate nigete kumanyangi kirirete kilitoka teba communication kwana kera kende kia ndege onskia beire kwana nonde bwansi agere rende togotigo bororo asense moncho muligeli tigatwigwango eliboti ya Dominic Ondeli bunegete asenkeyo
kero na ranga tari gutwa keriogo ngamubambori umonu ngasigi kiamate ngatio kerra gocha chimio inyugo mwana one ngotio kareriogo mwana one tari gutio keriogo Motienyi no yo mobono kurwa omorokiwa Violet Nyabicha arua senka yabo asebono abibori amone amatiae yago getkonyora oborabwa senka yabo maiga yo mwana obo gosoa ase University ya Rongo iliache kobakonya aya onsi tacheti gwikirana maiga ya amate konyora oroboti gorego sira ko mwana obo asekerie gotebekana buna nigo anywete esumu nigo twakore sabari itogoika enka yabo mwana Violet gotoka ekinyoro kia botire bungi ya machoge chache county ya Kisii ase amatiae yatetebia yaiga ngo iwe simie kobu ngomata yego ntaburo ngomata ingene kama sukuma ngomata ingene simie igocha Violet acha tabatwa mwende yansi okure tombekire mocha ngachaka gukura rio na bakure tunende tukamyoka gochaga tukanyorega tukamyoka mbaka bwa so mwana ale university yakena watu wanyote no siriri eamateye eyatemete komanya gosenekene omwana obaniganywete sumu korende tibanyora machima ya aibono bachite konyora ekere omobero nyagosira obaretwe ugaiko mwana ange getege tangani twa mukunete twanyota kendete ebigoti byomire magora akokeni omobero mogima alafu nchombo nyene ni soeta paka ankamuikanga nkamutiokere tari gutioka rio nkamubambulio mun tari gutioka rio ngata magonjo gumonjo no mwere no ngasinara akire hasta yake ukarota kaburi wajimani ngakibono mwana yaika ngomwana garetwa lakini ekere nkumurigereri muna ese wajimani mwana oyo yogeri mogo mu atoire ngana nywete rio rio tari mwana onywete rio process yo gara yo kokara postmortem tukaenda mpaka nyagitari au moja mwana akaja kubaru kono mwana muna kubarwa yabaruga iriogo ligatuboka ligachaka gutio kero mundu kujisuka iriogo liatio bono tukarose kurwabu tugasoka icho nigo totema kumanya gose amakwiria nigabete okoba yobwanchani una ekageire korende nigo mamo mwa Violet nyagosira atetebia yaiga yate reportina umwana oyone nigabwata umusani oyu nigabwata umwese kondo kurumate ngomwese koyo ngona kumutianira arenge nje natebire stage yeyu ngwere umuntu ngwetare korende umwana oyone nimumanyete nyombe esiekire keburi nkungu nkeyo ali polisi tukasaba oskari nga tuange sakale yu torore nkiarigete baskari batotebetinga aya muna iso mwana sakale tori koewa esakale ile sakale talibere esakale ya monesi mie yo mwana na bitogo tumeka kokoro chungusi inuganda robelie merobeli mokorepi esakale ego cha mayo eamatianya gusira Violet yasabira bakonyi bwabene kubwatekana no gutanyara kuraso mucyoyo elyo banyare kubanga esabali yo mweryo ya nyagosira aki ne amate yasendo bakonyi ani gotore amuzana senye njo mwana kuno mwiboli gutwaroro gosemeria sumwana na andi ni gotubwata abana ba tukubeka gosemeria gujase bara tukwechanda tukulianaria egere tonyore nga twaba bikira sinchira chingia egere bacha gwekonya na tuna abaibuli tonyora bukonya twasibara akira bono eamatenya gusira Violet yachakire mebango yo komoreta na komaniga asenka yabo nigi amatenya ko bakigosaba abanyanyimbo banyakaba bakora obutuki babasenchira bwango eriko manyangi kelio mwana wabari gitasiri sakariri kiretere ko Russia obugima asenchire kagire ngani ganywete esumu Korpote serikali namba mogia nsoko TV kuruga ase kenyo kia botira ikiotoka gaiga ase bunge ya machoge chache county ya Kisii Veteran Dominic Onderi Nyabuto Mimi mano sana musakito mwanchito magera ningana yo wichana sana ase amateyo mwiseke divina kurino usawa itongana nyene kerora lya seskuru ko bwato muchando kwana n'abayibori bawo kwala n'abasani ose kwana no libwegene tenga kana kwana nere na bakunyaka gonkonya imaitenga omorobiri no Research University o counseling tumetigose oyo mento inosendekera kwalenge asichisemo chia college ose university mwa bwato omorobiri ko kwanga counseling no rengororo ngokwanira tuarenge twatebe gutobasa gwe chana bwa matemburi go chia ande matege ndege sumbuete kara muri college ni university gende yoro kunga relationships
watebigurende ngaya muswati uno tigana nere guso musachi uno tigana nere abantu bari isikana abange batagetekere guto yawe gwa yasokirisiko baje kokoreki bache gogotegera na gokwa ikirenga mwagenda busio bono rinde nturatebanga nubuga mate bwagereta agasiri buma bwae lakini togotebanga ekero ubwato muchando reba no muibuli utabwati abeso wakanira twarore abantu abange bagwesokire raso mutandao yo oteba rero timbwati kende kerasokirire kwanyara abantu bagoriki bamukonyire unabona kwate abakamuraga guru kaluma aba ikiumbege kali guru ku tiktokers no narora kibatia gubulinga na inje muko ndi tiktokers nandi narora no mboni go muswati nari nero guchukonyu nero reality lakini nene talinga no gukonyu guko manchito murigeria ekero bwato mu chano iskoga gobe no moro kwase skuru no na baro kelero bakari kwirusio bomoyo okonyoranga emoro binoro yori ko kwa betika ne lero ntana kujugwa mono lakini kwa konyoranga kerende giria ina inebeseria kwirusio bomoyo korondo Korondo imeleta maneno. Kurende. Korondo teli mugosoli rense. Korondo abantu basoiroro korondo ni tali company actually buna kwa eteba. Abakonyora umuntu uchire gose korondo enda. Uchire kurutana no bache bagoteba na kibatinga ukuruta guchialie sengole rigo otegeti ororo ongemia. Bade baga ajua nero ororo. Abandire nane kwenda eginari ngari maseno. Ana korono ina bangi no konyoro begitu mwana mugongo lakini yabwata kasiringi gata itabiki. Nchenge tote yabantu bakore corona. Buna toldi ate gabangi namba baba rundi chindege. Chipilot. Baje orumungi na ro manene. Mayete donyene tinta sona nene witigadara tigirabu. Be aka koronde limugo bangi na mubugolia ngoli mwanda iziko moja go iruka. Kera mu irugire ngoli ye igoro. Oyo wiki 20 jams ai wukomi oliyo tali wiki 20 jams agendeka egamambia me no teacher lero chingeni nchiganiri sana kolege teacher ine korondo yao because Nairobi ya sende onse lero no butauni bulibule ngali to kaka kuna terunsa kana gwaka nakutotagete igura akakaya kolete koronde yugo simekia chinsaga chiao ukabeke sukuma yao ukarora chinka kichinde gochisika kwa begire chinsobosobo abantu bakoria anonyore bese yao lakini agera bateba ngobeke mia ngo expect nyore 100 ile umwana esukuru kuna bwana wachana na hiyo bwana wachana kuri manchito murigeria togosuka mutwe na wikase ekiombekeriyo kuri kyaba kichukura nigobono abasaye bakagire ko esokia asoboke sana kurwa county au litkorega ntonya tukokwanira tukarega tie county kiri cyabeire kigoteba buna abasaye mona abagency nabo baganirwe sokia sobonge kinga kikiri ekiombekeriya IEBC yatebetebna ningo kitaite keriki abantu gwetana 1 million 5 nemo nugutaisatu kurende nigo gwesokyo kokwabeire gwise togo cha county ya Kisii nigo nero egotebekana muna niga abasaye banyati bagwesokia asobokese baburiwe kwerekeye bonangwe esokebare asobonge banyare bagwaka chikura kinga kyomo MCB ward ya Marandeni Sombachi nabo Thomas bare kuri ward ya Basibo Itangare baburi abasaye kwerekeye bonangwe esokebare asobonge banyare bakubwata ekura kuninchira ya moboigo yogo chikolenta amoncholerio yo mwakoli abo chirubere 25 nebere mwachito murigeria tuyataraterera tichinkwana cyabara yabo Obare Thomas, MCA for Bobasi Boitangare in Bobasi constituency, Kisii County. I want to appreciate the work that is being done by the Independent Electoral and Boundaries Commission. They started the voter registration, continuous voter registration exercise yesterday. But I want to speak to the young people who have had serious issues on governance that from what we've seen, from the figures we are seeing from the registration centers at the constituency level, there's a very low turnout of voters, young voters to be registered. I want to ask the young people who believe that they have a place to or a role to change our country, that they should come out in large numbers and register themselves so that they can be able to vote in 2027. There have been questions on whether the young vote will change the political dimensions of this country. I believe that the young people have a voice.
Looking on what is happening through the internet, through TikTok, through Facebook, through WhatsApp, the young people of this country have resolved that they have to change the governance of the country. But they can only do that if they register as voters. That is why I take this opportunity to ask all young people in this country to come out in large numbers and register as voters so that we can be able to change our country. First of all, I want to thank IEBC for the reconstitution, and now the new chairman is up and running. So I want to take this opportunity to urge all people who have not taken votes to go and register, because it's through the registration that you can determine the leadership you want or you don't want. And a lot of noise that we hear can only be determined if we take votes to go and vote. Mwancho muligereri ngokoira na ndase goikachise mu cyabusongo bamenyi benseme yuni go besokiri na kurwe birengereri byabo maega y'umurayi bw'ikyama kya DCP Rigathi Gachagua kororekana gotige elietalia Fred Matiang'i sokotalia tokakera renge asomukutano yomo abwasanya tukabagoteba nigo obomo bolibo kwamerelia serikali bubwate Rigathi Gachagua manyene bugatwara Martha Karua bugatwara JB Muturi bugatwara Natembeya nabo igo bukama gutwara Eugene Wamalwa elietalia Matiang'i tigumaega lakini abamenyi bensemo ya busongo nigo barure ebirengereri byabo asengani yekorolekana yuko mutiga Matiang'i siko nasibagoteba nga Fred talie project y'umurayi bwense William Ruto. Gachagua thako project ya Ruto asengenjo na muruseti asobogambe na kuruga abo njera teyo Gachagua arabama na Ruto kwanza banda batoiso kubwati none karato kubwati side ene totenga banda abara banairoti Gachagua igaro mopantu togo kubwati banda mbako bamo asense moya nete konyarekana Matiang'i nabwate right yoko endase Uhuru because Uhuru omonyene nero mokine tikisiasa te konyarekana Matiang'i abe te konyarekana Matiang'i project ya Uhuru akara twaligereti Uhuru oborai bwayo bwarengo buya akara korwayo bwayo buya ona yaikere ngaki Matiang'i abwaneta ko omogambi oyo amaseseni aya igakorwase omogambi omokoro yokorokwa ya president ya William Ruto nga yakorusi chibesa akwetana na Kenya ngima naende igarueta poor family. Gachagua should come clean as aruse tichibesa chiae. Gachagua tanya kwa taraba politics for many years go say in government. Ekera rengo mo DC gabutetwe gasi. Igo tabuati besa chinde chionsi, uzitabuati kende gionsi ara oro kiomo Kenya buna nanyare wetenenere bweka kisiasa abori obo president bwense. Matiang'i okoreira ba Kenya egasibuya aba Matiang'i omanyikanire Kenya ngima igoro yobokori bwa yegasi ntwo murai tomanyete omurai Matiang'i nero goba president ase Kenya na muntu tayo orati kumurusi ororo ebisaku byonsi bya mwanchire Matiang'i nyendiria jagete mapema tware koma mapema lakini Matiang'i oragambire so obo CS na ndo tokonyire ntwe otorokererie njira tware gokora muno abagusi lakini ase Kenya ngima ne miaka yonsi Kenya yeiteye gochakere tochakere Kenyatta muntu narugambire miaka 5 gaki aya no muntu ikaransire nanda bakabata iboronge gaseke Swahili inga onye kinko baita kinde isiko bone kerene nyumba nali mura matego cha kongoyi ali murangi yore kwano nali abaligerere cyako batabino kanya kwako mupira mo gwakira amagoro afungero okoboko boni gatoko na gwaka chikura to gwake Matiang'i is my brother ni mwanjete iko bono buna Gachagua ere tikabe project imbi yale lakini acha meru ngota kobali swallowed Mwancho murigeria negative birengerio ni bya manya kuri somo cyo bosongo hanamona kubwatikana nengane ko yendera gukoneka yage siasa na omuske Dr. Fred Matiang'i ni gare project yo muraibo enso muskuri Ruto nanyana babangi ni banya ko bagutukuterare chingume cya sibona batebre nigo Dr. Fred Matiang'i atabi project yo muraibo ense naigo nigo bono barire ire ukonekinga bachukunya ko bakumusira asobora ibwense umwaka w'ikirubere ne 2025 nebere Koroiga asubo tagatu mu cyobo songo ko reporter ya Ensoko TV. Ncheni ngongoro ko Pethuel Machin.
Miamano sana musakito betu mashine kurwase county ya Nyamira chwa kibago toskana wekase county kurwase county ya Kisio manchito muligana no betu ya kurokore toskase county ya Nyamira nigabancholia be county yo besokirie na kwemurungania magegaje kiombe kiria gitenderete chipara ne chinyomba ya Kena utagoli ibanda birange nebara asibatebire buna nigo bataitu roboturu asenche abene chakibabolya serikali ya county ya Nyamira kweneke buna ngwesoaniere enyare giye kubakonya monchito muligiria tikaturatigera chinkwana cyabonchuriri abo. Abantu bagwata chironi nebona simoroje yajete ekongola tori namoina mwato kunde ese kare moro de potoma ne potoma na ndonyo mwamwire gutagure para utari kwenye be karende once and for all webe moto tagoja goko ira na wabwatire kwa kumuriyo boroni boy kutoka kuperwanderera na ndi mwato tagoja mama mboga bono igarero no nyumba amore kutukai Maria danguro kudifuna mwanyangi mu biashara ku stage twatagura ibintu ipatwete notsi kironi otobukolete ngito waka ni byombe abawoja batutagura bagenda bono ngito waka na kironi national government tokonye gaki na baba ko ara kingo na iga asetori na bato isale to ara na bato ke to mero to tigaro no te si komenda ante nyugo no to komera ga tanto aga tre permanent batu aga tre ibanda permanent no to komera ga tanto ni gojian na omwali omwancho muligererio mo director kurwa ase factory echae ya Nyangoba Selieta Thaddeus Maritani gasabire abalimi bechae koira ni chingoro chiabo inse ekera bagendete konyora amaereso nkikirete jibonus gosoka ase ligolirinse asorogongo rwagusi. Thaddeus Maritani nigasabira abalimi abo koira ni chingoro chiabo inse de Diana libanyara ko babakonyora amaereso asenchira yobikirano nande naliete iranga nanyore libaga achichega igensoko TV asomorobelie nsoko bwakire akwane no mulimi nande anene mono tonyore nsemende yakabere yomugano gekogera mulimi twa muigure na barabuntu taite komanyanga ngayumu chando bere tumonchi mulili tigatonyora robot yorubuna rwaliganetigu nkagerete weekly for engene rumira ntenere eli tunyara ko batukoigwa asenchira bukirano igo musaba balimi baitu ba si bana ba Kenya ngaya manager tigatunyaire ngora nane ndoko weka siasa market cha umete bantu bamayete all over the world egera one factory X igo buyers bamanyire bamanye mtano nero as management mtano nero as governance yona na barati ko ole cha yabo ko ya siasa ngoja to reduce twende shambani na politicians keep up ikimeleke tu aidha basongo keep over kunya kukwana mangana mutamanyete kiga bantu bya bataalamu bakwane goroye cha kiramba maithingi kigendere lakini mana karo nyo mos umuna siasa ale chiro agale kusina matanga umanya kukwane ndatamanyeti itogosoka sana brento amanyiricha kiga ba politicians keep off tiga oburai tutwara oburai uli right kurwase mugondo abalimi mugondo no kunyeburugera no kubega fertilizer no gotora no black as buying center committees abantu balende chayo ya bako nyabando
ke factory be process ne when the right standards na marketing bakole kasi yabo chai iko na faida na itasaidia sisi neto konye lakini mwana gara konyo mundala matangi genda kwa ne chai utigire ikawa bona yajakire gocha ko bantu batogole chumurigereri kwemanyiri na bono nense mo yabona mambidayana asibona basaki baitu bagendrete kuna gwetanana ase ebinyoro abuna bubanjire koyoga lieto koyoga nogo na gonjokanana libanyara kwa bakoreta oroboti na gutumanyia ali agendete gukorekana kuruwasi chinsemo chegusi na mangarenge lakini nde Diana nigo tukora yatigira abo na ndense chikoba jinsa isano ibiri cya mugaso murigereri nanyore libagali kwemanye amange kurwa SMS ito yamaya aigane Soko TV murubiri ne Soko bwa kirumo nchumurigereri nago tebeti abantu bari natete kogenda lakini nde chirukire tiganda agenda Kisto Onchali atabwa kiribya nindo chega Captain Victor Lenoyo Mondo mark me present from hotel ya Buga Village mbuya mono Hilary Musioma kurwa kangiami goika Lio Manga keroka ime nigagoteba no ari me yomurubeli no matelio manga matelio manga ni maiteo ngayeberete lakini ni maitai okay Bonfenja mubisa batabwa kiribya Diana na Innocent Bonves mubisa kurwa aka mubisa Bonfenja kurwa chinsemo chia kirwa nonde ime yomurubelia nyabotobe thank you so much comedian bataba wewe nimekaa hapa kando ni musikanyage please wacha kucha pole pole agateba igokoreka nga lero twakiniribirira bya ndegoteba ando chao tebanga naomba kutuma matangazo kwa ITV ya Ensoko gaki mzee wangu Ombimbi hajaonekana tangu akule ponasi yajae gaki Soko TV polisi ay yabo dobelingiri bagoje cha tumutangaza so bwa gobolire lakini yene ndeliye ko nganyi muntu koruka ye bozi mbi bagomera na liye setundu bali bomba na gororo ndeli ko nganyi manyete nago dedi bali bachiete Mombasa waikavu bakaira ne gali kaira rade ko chera iru ay tigabora lende ninje ngatebi abaliete bona singa kibakoleti ibakoleti mwancho muligeri den Soko TV murubiri den Soko bwa kire Christine Mora nyabotobe comedian narora mungwa narora Amsterdam by the way ogorugoro Rogers Nyaliki nabwa te list na ero Rogers Nyaliki ku Amsterdam Netherlands watching live in Soko TV show na Kemi Phyllis asagoteba nigo ale na baba Aiden Nyaliki Maya Nyaliki Anthony Ragoli Kirbo Opande Elvis Opando Mongina Mocheche Litunda Green Omoikoyo Junior nicho nyuma ya Kalame Kyobuba Nyarumbe Kaka Junior chairman ye Radio Jones Bundi Amenya Bingwa Nyamuli Mogadishu Sheila Kemunto Charles Mumanyi Frida Mumanyi Jared Kabuli Laban Kebuli Musioli akina abange ababonsi ipi kurasi namba ite studio ati good morning Sandra Diana good morning to you oyo mumanya sporo na nyanchron tiga imboki aba onchoke machoka nyamweya we Ramani Promise Nyambwabu Pastor Lamek Mumanyi Faith Mumanyi Boniface Mumanyi kwa Nairobi nabo igo atebanga Diana and Innocent mogaka mugusu watching live from Pipe Kware inche tingwe itenkoro yomuku tingwe ita igoro yomukungu obomobono bwansu Ensoko note chinsa Chelsea ngagiteno mugano ulitwa kwanere igoro yo tiga director tebire tondo mutimuko ngwani Diana ngwani aiga na ukwani mwaka mugusu na kwani na gwani Diana wante beti mukwana actually utumire message ne lia tatewa na ntebeti ngore trabega tigatoga ndo mutimuko mwanchu muligeri tokoirana tosoye sechi gazeti no ara Eye Nsoko TV uboroso bw'umugusi.
nugere tiko korobwa gachoba nene gusoboke Ovik Hardware ntubwate byonse biryoganetie asobwa gachibwao gochakere byoboroso gwikebye kirama nkoni tole chichuma nemesumari amabati chisimiti kwane kyoganetie ntubwate nigotoko n'ibintu by'obuya bwekerengo cheguru aserigoriora ikerie nigotogotoke nsemo ya tente umuchunyamira samange tuakerisi migwetire namba 0714213424 Asa Maria Tankoro Kwalis Bosibori Iga Noviki Hardware ego tukagaiga tente uko bari gani mwensi asa magori arinzi Mirna nabari bechinguru erikwe manyabo na wataka kuruchitana nyechense Frida Kerubo Innocent Onyango Clinton Ondigi Diana Ndemo Ishmael Mogere Linet Nyambane Daniel Omwaga eke nakige kos kiamesa yamangana mayia Ayetata suka ayebaba suka aigase ito suka Ouru Superstores yene duka mabongia eduka wetani eduka ekoni bintu rwanchaga guchakira ebyobwaga kibuna amabati yechigeji obutambe nechirangi ao ayukwerorera no wechorera se showroom yeito chichuma emesumari chirangi chitangi chamache no kwana togokora ngurukwe marire ebitunge tyobulemi buna chimbusuro noboyo ase chindagira ekenikia getagoisirwa nkondifura maguta y'icingeni omochere esukari echumbi n'ebintu binde binge byeduka tako na guchamachama na gutabataba gokenakena nalia kulijeduka suragure byonsi inse yekiramekemo asedigurire inse ikaseduka ya Uru Superstores asomo Chobosongo ebara ya Hospital Road amagacho Auru Complex ange na Credit Bank Oyonkeni Uru omayene Uru Superstores Limited Kisii karibu nyumbani awaminto samange akisimi namba 0111161500 kosetome email info@orusuperstores.com boigongo toka turashinchira chekerero buna X Facebook na Instagram Ouru Superstores karibu nyumbani Asomo Kenya Uru Superstores yonyore bintebe Korwa igaiga asamaga choje bunge nene amaneria Senate omwancho murgeri gwe Soko TV ntabe to koletera amangana majia buna neto wateka kurwa igaiga miyobo katakati ubumuchi o Nairobi igoika igabo sore nchenkuru kwa Daniel Omwaga ne yene Soko TV oboroso womugusi Enyagitani rubutamero chinga kichoboroere kolende talikire nyagitani erabo butamero asogoko bokali ubuya bwekerengo kisheguro otatiga Akasims Hospital nigo tubwata abanyagitani bomanyi boisaine bakurwali amarwire ao asokolenga nechimashini ichekerero obokole bwito nubwechinsemero ngebere nainye nkobara tole nkwakatura x-ray nkugwani tura maiso amaino amauga n'amagongo ngokonya turabangena koibora na kurobeli uruiboro ngokora tole ultrasound ntubwate ICU HDU NICU ntubwate pediatric services ntubwate gynecologist ngokora tole physiotherapy na pharmacy yeto nigichire amariogo ngutumia tolichi insurance au bunasha AON Britam naboigo Trident nigo tokotoka nsemo ya magina toligirenetie negete seni kyabanya nyimbo kya magina asamange akesimi 0707289342 kose tome email kasimshospital@gmail.com
gmail.com. Urwase abanyagitari baito bari qualified karibuni. Kashim's Hospital, we treat, God heals. Nogani tisemi chebikoro elikogenda nokugani gwechiro. Riatirimba Technical and Vocation College no turaiga asingenjo yao. Nigo tukurwa chikosi cha hairdressing, mechanics, tailoring, welding and fabrication egatio chinde. Abaruki wabaito nkonyora baro bakonyi wa masomo wetere nchira ya help. Nechikosi chito nigo chigwire uchasonde bwensi. Nigo tugutuka asama tabekania geteri ensemo ya Kesu Kisii County. Asamange tuhakirisimi asenamba 0757331085. Kusitulikere email liatirimba tvc2020@gmail.com. Sama lieta ngoro kwa Jackson Omae Yondo mwalimu Mukonyi, deputy principal at a college ya Liatirimba. By name I'm Joseph Kawal, the principal of Liatirimba Technical and Vocational College. Liatirimba is a technical college that welcomes everybody who is interested in taking technical courses. Liatirimba Technical and Vocational College, scaling the heights of technology. Eye Nensoko TV, Oboroso Bumugusi. Wancho muligereri bwe Soko TV murubiri Nensoko bwakire nande nigo twasoira sense moye chigazeti ochiali ejitaika 11 maiga yeseme ya bono mambia na SMS ya itoyo kuligereria liare sichi gazeti nigo tocha twanyora libaga twayeumirana actually tigantebe no manager nale lakini ngo murangelinga artificial intelligence AI yetalia tindi manyete tiganyora libaga agotebinga lietalia endiririe mambia bono kwani umuligereri litangana kamera kingotumia tonde diga aetumekerie digereri kwasa wanjo muligereria naende ne mambiende ko kwania na kwaligania se chinga seti tonyare kumanyanga ninki keligo se kekorekanete gosikia beire kigwateka ase chingonga wao chiense amalieta netali AI ngoro kwa chwa ya iteba wanjo muligereri nabo gwancherana na inche ugakoruku AI di ayenga kimumanya chama tebne AI ya Kenya kera tuanjiranire igo twensi oro echwele lyokoliera AI na lieta lyao ligio mubasi tago ngo batomerande chenzi ngo kwanande na Felix bia batoro bekadera ya mwacho muri to katika gazeti ya The Standard sawata Rabo Rausa SGS bagateba nigo bona ba secretary general bebyama babekira kemagia ODM nindoje Sifuna nindoche oyole asekia makia UDA ole umurwaniriri na ndegarenge seseme akorunga Hassan Omar na gaiga nindoje Jeremiah Kioni bagateba nga nigo bakari gukwane birengereri byabo na nemono ibakubolinga nigo bakare kogokia abana inchi gosa muganda bw'abantu esibagale batebanga aba secretary general bibyamebi nigo bakororekana babuate umuri umuya bachakira koleta ase ensemo ya siasa na ande bakororekana mbali bakubuna amachiko bakogenda namagana ali batebanga party leader ideas esibagale batebanga nige korolekana bachakire korolekana kogenda chinjire chiabo na mono tuise kuligereria ntwaro jejere Maya Kioni okoma mochumura ibiki magia DCP rigati gashawa asa nomad nero ile toba secretary general kurua se Cleophas Malala bono le asekia magia DCP na gaiga ntoroje Sifuna era gateba agenda eroro niyo kumurushimura ibwense igo muganchu muligereria naboso mumugano uyu oranga ki aba secretary general babeire babugate chinguru chingao na goitera chinguru chirichi abo chugo kwana bakari kurwe birengera byabo batakali kwebisa andonsi umugano uyu ni gole ACPG yakane goye bugate tororo tunyalika batukumanya chwe Sifuna
na wataeti karo kende abanda na bao kwana the party ideologies gose ninke party rengereti sifuna ero tianire muna watebire otebire kende gionsi ge korwa se party igako ke soma age support na ndage kwane otatika kento ge korokunga ko support Ruto 2027 you era goteba before God tago soma statement era tebe tataga soma bakara goteba ngani go babwate chimeme chire buwango go kwane birengeri byabo asina role mu bunge Sabina Chege yo oromo bungo mochore bwikia magia Jubilee timaiti wana Jubilee mara base ali kukurwa sekia mekyo kera ba umira NDC mbasogetia marieta bagateba babunge mbale baroro bachorete Jeremiah Kioni asomete na Sabina Chege na kamurangale galengene former secretary general wiki ya magia Jubilee uliolese nsemelia eala kuwakilisha party ya Jubilee kurwa seseme kwana bakale kogokia bakale gukwana kende gionzi egere kogokia party leaders lakini action na bananchi no mbara banta batiro ndi about ya bananchi gento kera ni liako go ke party tona liting yara leta saba na inji either ne confusion okay like bono roche una goyonde Jeremiah Kioni ngokwana alengase eredia makuru kwa Spice FM era wa QC gashawa nga kolireki gote bakale Rutongo tumakali chi miseri bakoleki bakole gasi amo abanda batima etigo sembaro chenga ngo itabale opposition okay na ndeta mo bale divided kubuga ngati Ruto no muntu gocha kurusia mbeo gosekero go state osiro gora alibo saigo kwerende biteyo but chipati echinji bwata ideology go support common man gose umwananchi wa kawaida hakuna okay nige kale gatebekana tigankwa na magana Sabina Chege goteba sebirengere byane nigondoche nga aba secretary general abati babwene tiko walibaga konyora chi amabaga yokoba ase amabaga yogochorwe birogo binde byonsi gose bya kisiasa bunabone Edwin Suvinaro mo senator Nairobi asagale goteba nigo babwene tegutigara ase chama elikorwa ibirengere byekiama na choya bunatebire nkelinga nigo babwate bono chinkwana chiabo ne chioko kia abanene bibiyama naende engane yeto nyeligereri chikona chons karos funa oteba statement ende yonsi ye party yakonya soma lakini yoko motebya Ruto 2027 ngodi ya mwechi koma support itakonya soma yutali teli agenda yaye nebe ye party werusa na nilikurwa mwizo ndo ntwaro chere irakagoteba mbono diamwira nande na bera alete candidate 2027 igoro chamangana sifuna nga ku represent na bora abuge ngabanda ibintu bawo kwana karoko birigere ditip ne linga party leader wose party structure yabo no ere gabura kini bebi sete maiga yichi secretary general indoche ayuna mangano wesomera sepeji akane Diana tatebi na rali se gazeti ya The Daily Nation ase gazeti ya The Daily Nation narono kunyora mangana ya sepeji akane ase gukwanera igoro ya umurayo mukuru bw'insi ya Kenya Uhuru Muigai Kenyatta asabagutebanga au kuirana kwae ininki kora chikolenta se mwaka olibo bocholi go 2027 asababe kitengane liborio ninga ogocha kwae inki kora chikolenta so mwaka olio 2027 nabega setro chigatia barai Clovis Malala go botebanga onyo oiranire tabasokolento botutukano mensi ya Kenya ayane anye tagutikara se ensemo ya siasa aine kibina koletaro mulembe chinga kibogo turo chibago kwanira igoro ya Gachagua kuchiko bwatirana na Martha Karua ase kiama kiriga People's Liberation Party PLP Justin Muturi akiama kiriga Democratic Party babego mitika Linturi asibare ngatsinse mo chiria chia Meru
asibabwate okumera naroro babatebanga nenchira ya maboigonga kiama kiria ose okubwaterana kuri kwa opposition negati ya barai niga ba enchira ya moyo kwene kyabuna Fred Matiang'i tari gochigo cha ase kiame kiko stago cha sense mochirie cha opposition akonyora mwana ya gazeti ya The Daily Nation page ya kane Wancho muligereri nigotogendete kuligereria ase gazeti asibono abajumbe baganiri sepechi ya kabere uyo kabeire umutenerio monebwe ekyombe kya NHIF abwatwe na namono nabali bale bakora emirimo inse ya abanyarako babako bekora skill batebanga nigo chibes chiasirete nigo bono ababunge batebirenga abwenete kubwatwe yakorukunga Geoffrey Mwangi na asbate abana babusabande batenetike kanche kyogose yokoligereria insurance ya NHIF nero ngete tuwa change gunjisha kwa chenji tukaruana NHIF tukaenda sha bagoteba nigo chibilion chiasirete emeronge 3 na kianda 39 billion chibasanchire gisirete gasenjira yobo tutukanu naende engaseti nerwete example asabali kwagacha ekwerende car park rugoroga next to NHIF tower ngaitapa hiri rugora the cost ekaba inflated to 337% of its original cost tombi nge epaki ya bari kunyagachira chishiringi myemo inero e cost 337% totebere cost 100 shillings na cost lakini mwancho muligani naboko nyara kabago kubwatia mugano yu asenchira bwikirano na namono nyara kabago kwemanya muna arese gazeti ine page ya kabere asekale gotebanga nigo bono uyu kabere tendeli bweke ganche kike NHIF Geoffrey Mwangi atakire abwatu ababunge batebire Elia anyare ko bagakoerera nga ichibesi chiachite kiganche kiriyo kera rusetu gororo gentongi atigare toro ntwana ko robot bitawe yotebanga gentongi ri atigare tiari go transit to another account batano ne karu gotama bere kuru kerandi ngotigari ore umate ntogate ndorane ri ntogate nchugochi ya no bwenero to tikari kanto kanderende ngombe kego kamu togenderere kobeka abe bakolete pi bora gento kocha kiaga chaba na inchi agiri asa bagara ya babere do dayano buzibwa yawazi saso kamera sana ninga jitama bera aramuran andiri ide mwatumia yangi nyoringa ngo bekekera ndikando mondi galiri baga pipiri ngo tebere kwabero monta 70 times 7 kwabero kali mondo nale nasi nyuru kwabera chinga kichama gaiga ningeira mabere nini elianto tokundo kuma elianto ntiriritas mabere ayo asirere terogora pa station bagi grosirore mabere asirire lakini gaki matati serious yobono bogima lakini ngaki mabere gosira ngaki mabere gosira bono kutotora kora chinga seti mbaere se kogera umuntu irete bakabona kwende kabyu nabwate 3 liters elianto 3 liters konya na akire sabu ngakingo nyore na abukato nabwate konya na akire sabu abukato chirochie nabwate pagi ye mbwate ta nganje timesigo mengi lakini yo rusetie kabyu kelinsa agi timesigo mengi kogera chabanto innocent omongwano oyo chibase chibuna chisirete nabantu bakunya kuboli ngaichibasa chiakorete chiasirete gochi ekapa kibakwaga project yarenge 970 million bakaenda gutumia 3.9 billion igono imagine tinga kibanyamenta tabakanyamenta naende bakanyamenta bono iga abwate ambition yo koran obo governor Nakuru county mwanchu muligererie no mugano o Geoffrey Mwangi buna egotebekana chibes chikegancha kya NHIF gyasirete na nibirengereri bya chweya AI mabera ena gasirete mwali bumurobeli oyo kama atoleri bagatoerera ngakia mabera yu abolete na inche ningo tebye gento chweya ngorerete gatwa chieta somo bugana no mwabere na mwabirete Dalmas nigo abali bakirete asemisa yo gusabira umubere o Dalmas ritukoligoro nigo banyartuko bakuru
kurwa rambirambi yabo asbagoteba nigarengo mwana siasa bwikanyete nande otabwate magana mange asbagoteba nigarenge chinga kichinyinge kero oburayi bware korekana bubwate liberera guchigoro nigare korekana kale omukanyiku na chinga kiechimo kera oburayi bwa muibwa bwato botutukano nabange bari kwe murungani nigare ko bagwikaransa nako ruwa ebirengeri bya yesenchira yobwikiranu na mono onyara ko bagakonya bali bakorosie ebirengeri ya search committee magana ni gakwanetu numo yokabeiro mu Bungo Westlands Fred Gumo mzee Fred Gumo nigaikirante asemise yo yakorekanete ditukuligoro sechinsemo jia Don Bosco Catholic iga Nairobi na nigobono Dalmas Otieno yokabeiro mu bunge bwensemo ya Rongo asiri bugima bwaye ikingaite neya ichi kibiri cyaitire mwancho muri gele ntabwo somero mugano uyu kumanyamange igoro ya Dalmas Otieno nawe goto cha gazeti ya The Nation tabera ne ase wizariri yobochenu ase umurayibense ya Kenya abetega kwegero mu rubiriria osha nawe gabetega ukwanira ensemiri yobochenu nabetega ukwanira igoro yenkwana yomurayo mukuru bense ya Kenya Uhuru Kenyatta kira betega ukwanira igoro ya Linda Mama agatebanga naye betega gwesomya mange wetera omurubiri yo babeteba guchakia gwitirikia makirya Jubilee nabego nabetega ukwanira igoro ya Linda Jamii yacha ekababono nero Linda Mama asatebetebuna Linda Jamii nonyetiriko konya abayiboli bali bakoibora use abasubati bali bakoibora nigego konya nyumba yonsi asatebetebuna abakenya nabarabutira abasoya asense media Linda Jamii banyare bako kwatukirwa obokonyi nabigo bokolerwa yasatebetebuna Linda Jamii obokolerwa nigo borobya nabigo nigo bobwate benefits nyingi uchiase omwananchi kore nabetka ukwanira igoro ya makabeso ose amadeni omurayo mukora betka gutiga asense media ya Linda Mama satebeteka ngali 30 billion nabo igo ase ense media Linda Mama nigatigete 5.6 billion na 30 billion echiabetka gutiga asamadeni nabetka ukwanira igoro omurubiri Linda Mama chiga kyatebetebo igaba Kenya abange babe bakwirikya no murubiri yo tumete oyo minto chweya ose Linda Mama bona kwa igure nga ngokonyere ngokoliere naruchie gati abasubati bari bakwenda sensemeri yo kwibora bakorera sana bagoteba nga Linda Mama njya bakonyete lakini Linda Jamii nige kalento butukanu sana na ndio maite with the era of technology era bandora bako busoki ngwarora basubati bare nyikitarigete kurutika na obe yake video lende bagosokia ekwerene oroboti ebale detained kogera kwerende iterakora gazi antera bakanera in short bakalekulera lende oyo twanyora tokogonkia babere batatu mbalika ndika tukurwa toenda kokoraki toende ko barugera na barau baragere yani aba na abasibati bwateraneti banyorire abana lakini kwerendeli Linda Mama yubatatera akana shatera abakanira nka mbatigeta abana babiri batatu bakwibulinga kigose bakali mukali kubarugera igo kaite negento serikali ra chiligereri barolenga kiba okonyeka obigo nkwana nire mwaziri bo cheno adendwara betika ukwana nga abiseka bakibari bachikwenda sensemeri yo kwibora barabuti bari guchwakana njale ntito tutukana sana ndamangana mangana betika ukwana no na somtandao ero tumetinga n'inchira yo moyo gotebanga abana abanyaruka bake nabo bari bono free bo kwibora guse enkwana yanga kiarenge engane yo Innocent nerole kwa Kiingereza. Innocent. Ambaye tutika kwa tabiga actually siasa na se bintu mbere serious Diana. Totebe bona bano oburuwalia usobo chenu chisemi nebintu yani okonyoranga bitatakiri koleterwe gosoli asokonyora koba gokora gintu kiriye gotebunga ekera mukubike mirubiri tiako yakora yabe igintu ginkabune sekereri guchia sabana Diana gero kuigo abagoteba ng'abana basubati ng'abanyaruko bakikonyora abana bali school baende bakikoibora bosa oburuwali obo nabo bwenete bokorekane
boruwe gubosa guchia sekiro muntu lakini karato igera tugo ile joke paka karato tete kwate abana baito ngayaya kanya chinga kichite chike mwelite mumaji konyora abana ore serikali yate abanga bali bakonyora ubolito barabake nige konyara kaba bagochiko bali baga banyara kaba bakoibura abana ase chinga kichiri chikoro kunga chia bugango na nene mono banyara kaba bagokora gentekiri kurukunga kuba insurance yo chikuba oburuwali ubanyara kaba konyora igono bateye abana bali school banyora abana kine gento njendo jengane sekerali kabisa na handa kirango ligelinga sekerali yeyo nigo egente kikibwedete koera ndo basa gukora amangana yo buruwali to na guruchi statement chinde ese kisiasa mbabugate chinkwana chiri bakore se podium lakini karaba bakora amangana a policy ko implement ibintu biri serikali bento kolero mwana inchi asekene kia mangana kuchikoto tebinga abana bali school gose abana bake bakonyora chinyaruka bakonyora abana ngabachikuru wali gosa gente kinge bwana tibuna chwa yate abaga ninje bwele encouraging them that is wrong ayo encouraging them bono mokonyora abana serikali nechiko kole kwirende aina mamocha aina mamocha actually these are some of the cases vitali koba investigated ekaro konyora umwana gose no yo class 6 o nyoli robert ngaye chief yaring ngaye assistant chief yaring school nere ya motwali gereti ngaye school yaring chwe garo twali gereti school ya mo nande yaringe I think era be sent something Augustine kuruchinse ya mochia Bungoma ase yaringe se gazeti omwaka oyetete amini mwaka bwikiri bubere 2023 niga marito osabana banyora tobolito baitanetie emie ya mochigo lakini bagatebanga school yeyo so mwaka oyeta wetero robot ruwa korekanete mwana te yokorete onyore tobolito nandi bakamagateba eiko school ye yakora chinguru bakabekamo abayiboli abalimu nabarayi baroro be kanisa na bagambe balese chinse mecho bakamanya gokeyo mubarui nandi bagateba negentekia nandi bona school yabere gyo ikiorokerekia uchise school chire angabo bono aboroji babegire chinguru echi chionsi ipi and then kerokorani serikali ole serious kuma yote tebinga abana bali abakechi nyaruka bakonyora abana bachikonyora abana batali kwa kanisa tukwanira oburito bwa bwango swa mapema ntorochega asiga seti ya The Daily Nation tero ngo kwanirere page ya itsano nemo se page 6 no kwanirere nga wizara yo yechsemi yabetige kwanirere gori oburito bwa mapema sti skuru aseto kumanyigwa buna witiro mwaka wa 2024 nigo abalimu 50 no mona kianda babete bakubutwemeremo kwetera kwena no buri twa mapema sti school gucha sabana ase omo waziri bwa semi ogamba atebire buna mwalimu ndebwe nsigo chikobwateranirwa nege kolekyo nachiko bakaba registered and tumatinga ekero mwalimu abeire registers registered gose arusiwe ase media kwa uli namba yao torigo chikosoma school ndeyonsi aina mangana atebira satebire buna nigo bikole ibigende tokumanyikana stokumanyigwa buna 3816 teenage pregnancies nyabetige ko record wa mwaka wa 2023 asinsemo cyanya kaj sisemo cinga kishitogenderete ukwanere gori yenkwana yo mwazere obo chenu adentware kirate banga abana bali bakonyora obolito bwa mapema barobaye na nyagitari banyora oborwali bwabusa nabike wizara yitsemi gasine kugikeria obolito buli bwa mapema ikigara aboroki wabaliti bali gocha bayira na skuru abange babo nabo igo nenchire monga tiga abalimu na barobu babe responsible na abayiboligo banyare bakurinda aboroki wabali asti skuru nyoro mugano yo ase page ya 6 usisano nomo onyare ko kwemanya mange wancho muligeli togosoa ase page ya gatana ase gazeti ya The Standard nigo bateba ikiombe ya KQ nigo kiabegete umurubeli bogo chiko imukia ege chindege na namono ekenege kiombe ya Kenya Airways kikiabegete bilioni chimisato 53 na ibere 387 billion lakini sendota yabonga batagete barorenga KQ yabeire nere kobenene asoro wa Afrika na namono kuiruki chindege chinyingi na gutwara chisabali chinyingi lakini gente kingia chikoba gego ikirana nigo murobeli yo ore kurukunga mawingu ogwete na nene mono litukulie goro nigo abateneli be kiombe kyogose mosiyo bwe kiombe gya KQ aigete bosio bwe committee bunge na koereranga ingikeirerete umurobeli yo kagwa nigo KQ
yabwate moroberi bogo twara chindege chinyinge chire ase Elioba chikogenda oro chia chigenda kurwa chigenda guchimuina chisoe nonya ne Ethiopia chinde chigenda nonya suneka lakini nde kiombege kagwa moroberi ito chite gwikira nasi bagatabanga kichibese chiasirete na emiroberi babegete ngakikire ne yaigerete moroberi ito ikirana kegio samatuka mange chirosi korosi ya asara I think myaka ebere ya Ruto mba machiko kwana ngara banyoro waita once umaete ekwerende I think yachagete ekero Titus na ikoni alenge SEO it was idea gosene bilangara bya Titus na ikoni kero I introduce chikwerende chi Dreamliner kara introduce chi Dreamliner ngaite nao nyatindeba nao bagurete chindege chikagire koba 12 bone obakongo borono chindege chingo chora chira kero chikoenda naende inki chindege chyo chitaligo ichorera yakara kero kuligereria Ethiopia Airline yero kera litu konkorora profit yani ngoro siere obaita faita lakini KQ oroche paka chindega chia golete chia kobogoli mezigo kago ngakie tabe profitable takoba profitable because ngoichori ole mesigeju emanyako kole kwerende emaya kwenda passengers mbale enough kanganga ete mbali gerereti from the ground level chindega irenga tubwenerete koleta geko eri choroche e plan ye eba spendetia ange 387 billion on that project kurweli mbanya korosia waita kigambero nigo kiabochere abanyanyimbo batano amene batanomo ubale busyo wikigambero ase amamocho alia yechibunduki chiko tebekana chiana netu gochiase chinsemo cha North Rift na chinsemo cha Turkana eligo chikoba chiko korobosalia anene buko ibitugo nigo bone kigambero kyoge go ikaransa ase chinsemo cha Nairobi kianyarte koba gekuba teba abanyanyimbo bayochererwe gose banyare koba bakobekwa ase sel gose rumande igikakia matuko 10 elio obo nyabibo gendete gokorwa igoro ntwarigereretie omugano yo abana bo bisa bali babwatitwe ba Kenya prisons buno yomo mbale mention dia sengasetia oyo makuru kusang oyo ndetonu babwate gose bale interested ni ekifunguo ase amasasi ni chibunduki akobekwa omo bisoyo omo okorukuki pungetich igabwatire Uhuru highway maiga kabwate arenge negari Toyota Passo me abogoletia masasi more than nearly 4 igoro che DCI yabere go track egente keiga yamanyirenga inweni gomoire kifunguo ase tokogacha erumole koroko eamore ase masasi agachira sikibunduki chigachire mwamanya gochianana chiachigokora obosalia pero kubati omugano oyo gochiche page 8 onyore naendo omugano wa X ngaito Central Police Station rogora Talam Samson Talam olinirwe nini epeili asaba wateba nero tendenere Central Police Station eyere hari tuku road rogora akero alipati ojwang aitetwe ba liniru peili naba oroche bakalireki babeire titendi bado mbaraikira no koegwa peili kero koligereria genteke ne linga onya koire kole trusted okole egento gete gose nayo tenenerete asigete no bwanere to bwatiri chiko gekogera bono ga ne family yae go sava na ndi goro ntwa kwanerete gaiga kero wa ikiruguga kware kwenda na masasi gose kero wa ikiruguga bono buna Emmanuel Taramu kinange gendererete bado tarayegwa peili otara korobo salio bokara rengereria family yao kara rengereria pension ye miaka yonsi piwa kolire kwamanya kwenyora ole
bosibweke gambero neki nageteke besana nabe koba mwanchu mulili nabo wesomero mugano yaso bwagale na nene mono onyala koba gokumanya kelikegendrete sense meyu anene mono asikwanyara koba gokoigunga nigobono umuchandororo asa abanyimbo bakale kororekana ngana ubakale kwanana chibunduki chikonyara koba chiko goserelio mulembe ase chinse mechu chigutugo chiabere chigosira abanyanyimbo bande basiria magima bantu basiri ubugima ase chinseme chumwanchu muligali aigana Nsoko TV umurubeli Nsoko bwakire nigo togendete kuligereria ali ase chigazeti ntagete togendo mutimokomoke go tokoirana ayo nyoregera to chigokora chigazeti nabwa to mugano ngaki amabera aya asirete na inchengo tebi ngaki amabera ayu abwa to muchando ijenere Eye Nsoko TV uboroso bw'umugusi ngulyole bintu byekerero bunesimi laptop esapufa TV fridge nabwege bintu binde byestima tago chandeka Soki Electronics no tule iga asinjao nkoni tule bintu uchakire byenyumba ebye salon nonya nebintu byobesi aseriguri uraikeri nigo tugutukamye mu cyunemera no bokorera bwito no bwokobokera twakirisi mese namba 0702669403 Eye Nsoki Electronics ibyo mucyonyamira mwesi mwariganirwa onye kuboteri bolyo obosemia gusekero kende gyonsigoro yemerobili yitu y'Nsoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri kuri email nsokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutoka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene o Nairobi. Nsoko TV uboroso bw'umugusi nuga nitiskuru asomwana warakora ibya asamasomo n'ekigosori tegerera bono St George's Nyamira Academy nere skuru yawo emerobito nige kogenda namaganyo a CBE ngurutorobo sombi uburaro nabwigo n'ekilaboratori n'ebirasibito n'ebyekerero nigo tugutuka Nyamira County. Nje Dr. Stanislaus Misati nje director ya St George's Nyamira Academy. Saba ibuli nko bakarambya mwana asaba no muko na turetera ande ko basaba mo vendera turetera abana kiagere skuru ye buyere tubate laboratory tubate computer sciences library full computer library na environment ya skuru baga na berengia asaba na baito bagoso asamange twakeresimya se namba 0722734583 St George's Nyamira Academy. Strive to succeed. Mwanchumo ligareria Nsoko TV oboroso bw'umugusi Nche Clinton ndigia senjera ya bene ngokwarigania na gukumanya buna no chiko bagukomerana na nche asemesa ya mayakorwe Nsoko litukoria Jumaine litukoria Alhamisi na bwego litukoria Jumamosi enseyamo nechinsa isatu chabotuko elio nchiko komanya mangana maya buna nyara kubaga kuateka kurwa se chinsemo au rogongorwa gusi county ya Kisii county ya Nyamira wikase county ya Nairobi na bwego chi county chonsi emirongene na isano na ibere. Nsoko TV oboroso bw'umugusi. Eye Nsoko TV uboroso bw'umugusi.
Ili nechita kamera ngene na inyecha itire mambia bono ense ya moya bono mambia tulenderete kuligiria yale sichi gazeti umugano nolega igachwa ya ase gazeti ya The Standard sebakale bateba nigo bono abali abakoliye mirimo bali bagokora bakurubo cheni go health workers batebire nigo bagosereiri nga mbachikoge ndumugiro imeyense nkima maega yogateba nga ase county ya Kiambu nigo abakoli emirimo bali bakurwa oburwali ase Chinyagitali chi county eyo babeire umugiro ase gikakimeti enyene batali emirimo asikili bateba nga nigo amagania batarikiraniwa na nigo bono bateba governor wa Matangi tali kuigwa abantabu gose abakoli emirimo abo bali bakurwa obakoreri go chia se county eyo na nigo batebire nga bono iga bachikuba bwate sime yense nkima elyo koranga kiyanyalika na naro cyara koli bali bakurwa burwali go chia se Chinyagitali ime yense bagateba nga chi county government chi abanyanyasire ngo batagete enyandi yanyalikana docket ya health ira ni wase national government ande batemire kulikira wa Matangi chi union cyatemire kumulikira amaruba respondi aligererie Abanyagitali ba Kiambu counting ki baranyare ko ba kuigwa bagotegererwa na kigusie kia lakini baotabani kororanga wa Matangi ni gabegete chipamba mato tari kuigwa bono barule warning ya as a union leaders bagoteba we are going to protect the rights of our members even if it means we are going to suspend everything to pump sense to the leaders goroche shida ni bagotebanga abarai gose bali batenenerete gose bali kero kende bara ruo bokonyi wana buna ba Kiambu mbabwate bintu bakuburia county government enyare ko bage ko bakana meshara yabo allowances cyabo kitali guhakano ngo kibare ko ngo kigia Kiambu ko gera kera abanda aba bachake a nationwide strike ekena kige ko gera bono karogo ligereria na barachi ko paralyze binte binge ko gera naende karokuligereria kwerendeye common mwananchi nero kuumia geko era health workers aba bange nabo totegemete karotoka enda public hospitals oyo bwate nibere na bako enda private gobono common man ose mwananchi wa kawaida nzali nero kuumia kero bachire nini strike na doroche lecturers we universities na barabune strike bali bawo cha koirana omuiboli nero gocha kuumia yes na barongora kwemurunga ni bale bona nige ntotora sabe our leaders ko sabarai banyare kuligereri na kubategerera elio mochando yo nyare ko bago igoto ibanga bali mibeke merige chae na barabunjera bale na rocha bande bataita ko kyomoro na barabunjera bale bagotabanga barosire bagugitogora bataita ko getogora Diana otaratoletera kurwa se gazeti ya The Standard umugano no ria page 10 ukare goteba nigo bono oyo gatenerete kiumbe kia National Cereals and Produce Board na abantu bande batana obabwatekanetiwa asoko ena na kubo oyo bogotebekana bwaringe bwa bandia bono bagukikoba bakoigure baigurirwe mocha batuguteirware nigo batebire nga batano nigo bono babwatetwe umwaka bw'ikiri 2022 ekira igatebekana nigo ense ya Kenya ya siretie chibese chire chimilioni 209 se inse yo boro bilio yo kwana na obuyo bwatebekana bwaringe bwa bandia na nigo bono bachikoba bakoyitigwa mbatokire batabwatia mamocho asibagatebanga nigo bono umungwano yokurugunga Joseph Muna Kimote anyalere ko bagachikoba gakuigurirwa na batano babwatekanetiwe na obuyo ubandia chweya tuarocha magena tuaroche akowatesire ndakaro siete kogotobia ugatumie machine ingia kurware natali kurware koboko gaso ligerere tiga no buoyo tobotiteyo onto mai tinki bari gwake kogoteria manyago shaini buno buoyo pi lakini bono abu ekina kia gochi kiyeliwe gekogera umaite mo charge tali maraika umuchaji atagite omuretere evidence iguru kwa emesa kara gutubura chifile
ororo maene bikoro to byata yana mbisirete no muntu togete kabegete nyarebe na nyarebe na yatogete echiro bichanero wone abya se nyarebe tikubeke lieta liao tingo ke lieta liana ke mabera ngoja tole asa mabera mono ekina ndobwate prosecutor ndobwate director of public prosecution ndobwate porwa basigari komeki nini arrest tokomanya ninki yakorekanete gatiabo gakayerekero egeikaro giatugutire ekina isiko igo egeikare geikaransete gekarigereria evidentially baretere tu MS onye teisaini era nabagwake kina isiko igo bono system yeli ebekiro nyata okoraga asibya tokona asabanta. Okay. Diana. Buyo bwa wigwete kara igorongwa umanete sana. China buroche baka kera twari gusimeka kibanda linyo tendo chitenaro gusimeka. Ndogo tumiete tutigalende nonye bwa lengo bobe nelinda tebe Nyasaye natokonyete kemerikiriga kamera. Okay. Lakini nene nimboroche nande nimbo igwete. Okay. Abego ngogire wikase gazeti ya The Daily Nation. Ase gwakwanira oboyobu bontu yangoira se kemerikirigie chae. Kumanyinga utimaitinga wikira boniga. Tibeti kichwa yango torori chae. Kwara gotora. Tiga kintu ndo bate chae kara kini tintolet. Nonye na ikera kwa gasombere chyo. Kwali amandasi. Tintolet no even a single day. Lakini akara bare gotora njira ari kwiri tundu. Mwanju muri goherie ndobwate gaiga AI tara gotora chae. Nanya gotora. Roro mugusio mutara rio tara gotora chae burari TV. Maete kara. Nonye ndi moigwire chae tundu bari. Tundu bari njira ari kwira. Njira nya gosoma gondo gotora. Etware kubakana diti. Ekawero. Kawa tiyo kazi binte. Emesiero. Ngobori kwali. Nkiyokorete bono. Ekara bale mugondo. Bona abuno mutariga magana weteria. Mutati ko ngaibaga. Mandasi wakali. Sawa. Ekara bale mugondo gotore chae ne chiombe nare kurigerera muina. Igori department nere na ire. Umulisia bawo kora gotora wilicho. My sisters bakwira na chikoni nje namenyoka kurende etundu bali nande ntwanjete sana kulende chae yani baga butuko ntwanjete sana kulende chae butuko rakine bintu biri tinkagere tibono mate chae yalenge gatonge nusu butuko ngo gachira ari tundu bali toganyete ga matoliti wose matole eche kuoi yacha kuoi sana na wapi machikiro ile yacha kuoi sana na ya butuko wapi machikiro pale ri itomono yaro siguntu abwate shida kwanya ara matoliti e karate rete nyansi ngo mui teraika twachikora aliye kera gitakenya nguse kera gitakiabura igo aliye gocha gupime chae sana ne mwachu buligere igambu toro mugano bwa gatebu gakega aliye karate lire muntu gaiga tayo gotora chae ogoro guchwa ya AI Diana tutayimuga igaki namo bwete by the way nje na gatori nandi nje nimbogete lakini kwara mama igandirete igoro nabagandulire gonga togende chise chicha mugondo akirero ngoche konyana ninje naturulero garadiga kwaro goturucho gotore chae saa 3 saa 11 ntu mugondo tori saa 11 chae tokonywera mugondo lunch turire mugondo maete ino mpipiri ngotebero bokora aliye bokora aye no egemete nga Diana akaboka saa 11 gachotole chae saa 11 igo musunte mbogete mwanju muligereri abeiro mwanju tata yo mwana usabu mitiri bozibugane energy atagedendu machito mogere chingachiria bali mibagendete kugikiria nabego kuwe murungania gwitira rigoririe chae bono nige kiumbe gya KTDA giasokirira gukwanira igoro yerigori erio sebatebire buna egento giasaririe amagori n'ekiciro kiri ase chairia konigwa asebatebire buna ngo cyabari kurigereri nabega director bachiwe sokia banyale bana gukwana n'aba directors umugano itorero kurwa system cece county ya Kisini county ya Nyamira taraba director mbeso kena gotebya abananchi bari bakotore kimariki yicaye kwene kyabana ko babara batoreru ikiyana ngo cyabari usanga mase muna barabo asokumanywa nga echaye Nonyori goliri rense echaye irigo ya mente kanete chikiro kurwa 67.7 billion goika 89.29 billion umwako uri yaringe 67.7 umwako yekaba 98
89.29 billion lakini rende ligo lilo litukarange lirense ase abalimi abangi batebiringa abalimi bali ba West ya Rift Valley nigo bakonyora useba Mount Kenya nigo bari bakonyora kibese kinyinga se bonus emyaka yonsi kolenda abaraya abananchi abande bachinsemo chia East hose na ene county ya Kisii Nyamira na bigo kiricho ntwaroche nigo bakwimurungania inga magoli galense sana so kumanyigwa buna ekiombe kinigo gyatebirige ntoke kogera amagoli yayo abense ni gari asibakonia echayo tumaitingo yo mto chwea eno nyere ni gwatorete echayo makyo ora kwanire chayo karokende toimukire lakini mtu tatorete chayo aki aya odo tatorete chayo muri mikwana wana lakini rende moyo bwate karato te karokende toimukire kuru Nairobi ya tole tole na Innocent bande molinere okagenda twatete gukora ubutuki ngiga kogera Central Rugora kwende nere ni factory imment no ulitandire yabwate yarierete 65 kirigita kirigita yarierete 65 siringi istine na tano Nyangoba aya kiamo kama ti factory kikubwata na lia nyamwamu kikubwata na lia nyamwamu bakirerere 20 emerongebere batega merongebere kwa buturu cyobwe palo tora buturu echibwoyo bintu binde ne chironi bono tokataka kumanya ningi gakogera nkie kekere Rugora nginyor karake igo tokaenda press conference ga Serena Hotel Peter Munya no alenga sa agriculture CS ngataka kumanya na mobole tinki yakogera there is a discrepancy ye kwerende ye bonus chain kamelin keli ogota kwenda aruete nelinga sometimes rira bango tifalire nga bantu ensemo ya Western Nyanza ngokonyora sijui musimegete emete echaeme ngakwende bina biro bingo tifa bire lakini karo twakora ubutuki twagenda mpaka kiamo kama to kia Nyangoba kiamo kama tukamakonyora ebintu bibere bitatu bwana to ligereri omaye komanya ningi gakogera se ino kamole shiringi 20 Ruguru ga Central ebale 65 tukanyora nambe ya management nambe ya management chi directage ochiche managing director ochiche nini they make decisions chinde chitalikogera omwananchi chimokonye tundu bali yamo tinda tikonye yani factory yamo tata tikukwaneria ebachiete bagasimeke mete real bono kirigolis go chime yani asigete transportation cost yo kaye mete yo nye ke factory yaitire ekwerende ligoli liechai egento kende kekogera ligoli liira nanse ino mwali eranse pi ngaite karaba ko enda gwaka echai monata Mombasa gaiga chai ngobere auction ligoli liakole kwerende barai baito karo kende mbali kufuatilia gento keli baende korora bakoreke bamanyenga ninki kiabororo geko yarambo besana chae kilo yao niwe gochenza buna Iran karo ko konfati ya dollar into Kenyan shillings kwanyore niri saidi ya 400 lakini omulemi kwamanya komwa shilingi 20 ntogwato mugano uyu naende tikatuchitororenga ndito konyobeka mbeo gekogera abantu mbalira sana bagateba hapana tuanyarikire yagarira bono paka banyorire mbuya na bayira mangereto tofauti teyo no factory wanchu muligeli ni matema mbia bono mulemi gabwate birengereri byonchukana ine bwatamangana mange na buna chwa yago tebiri tuche tobe tugo sansura umugano yu na namono tobe tugo kwanera muchandole sekemeligie chai iga sepeji ya ese gazeti ya The Standard page 12 nindo cyo mu Rwanda norororo iga nindo cyo mwananchi ubogoletie gazeti
nindo cho montonde oraiga obegete goti machani shati gere yero na mwana kwanta ibiya igogose nere kali kurukuma yaye kigusi wesibirete taibiya nande naraiga nere obegete yanga biya okorekana koba umurai wikanisa timanye tiyo yogose no mwana siasa okale umwana siasa ase abeko watayo no mwana siasa ase bakale bateba bono mwana inchi atebire ngatiga bono inchi ngire chinga kichiane korengera ibintu byane bene tinta getiko tegerera onde asimule ateba let me mind my own business which neither of you mind yani ngonde tayo korengera ibintu byane tiganche buyonko ile bono inchi tete korengera context ye aba nabarayi bakisiasa babwetanire nabarayi bekanisa bono bagete collab manyanga okogenda litukulio mukubyo gose nyongeza ochikubweterana ochikoikiniwa osokwegena kwa ona nene mono onyare ko bagokoba inspired na kubikumukia na nene mono gutwara igintu kliko rukunga kwa gumukia ogende bosyo lakini omwana inchi igaiga kwama akonyoranga chinga gichinde kwanyoranga bono mwana nchati gete asitaya gutamira politician uriya chorete nga acha komoreta development wakire mbaro uchire rende tigantamire kanisa waike kanisa kwanyore politician na wena areti no mo pastor gose mo bishop baramu baliko gotegera pulpit na bako guri baga ba address yaikera bono monto teba na linde lionsi inje buyeka maite ngwaro che mumuroli oyo lenge TikTok ora gati kaluma buna ise arwalete abande bebete bakandororo bagachi changa chibesa bagachwa kikishanga ki omuyibuli yaho kora kyakwenda gosenga kyakonyora arabe ko baga kurwali matege ndokeli tigakyaro kichi politician iga abakanya ngoje kwikabale barolenga onye ntokobwata na mabuko intutweka banda batotegemete abakenya actually barorire of late ise koligeria abakenya emirobiririe koba driven twabwate kiombe kia Red Cross ekero muchando beire na kigia gasangiririe bese kurwa saba Kenya kiachikokonya abantu gete twari gotebe Kenyans for Kenyan usen Kenyan for Kenyans kwanyora gusine inga kienchara ya chire ya basumbuire Red Cross ya chaga ya beke baby twatuma chibese bacho bateba twasangire chibese chinga naiga banda wachikurwa bakonyi guchia sechinse mu chiri chibwato muchando lakini bono igaba Kenya bene bachakire kuligie nchira bogo konyana ulige none chi welfare Nairobi ya umete none kero montaga sirire waka igure ngenda orole nyale babisigete abakenya bacha kulili na tojito muligi akoleta chiri busatu bagacha osobwa mwiga bagacha kibyombe byabo lero bakwire mibere yabo nonye ni school chiabo byagachire igo abakenya nabantu babwate gende korunga umuika n'ubungaini bole igoro umuiko igoro nande igenteki nigo kunyara kaba gokororanga ngaki ense ya Kenya ya chiribusi to kwanira mu Rwanda uyu obata no mu Rwanda katu mu Rwanda ase gazeti ya Today Nation page 13 nero ni bwatega kwanza tiganchakire murangu mwinali murangu no kaigwebuya otebanga welcome to State House nande ase gazeti entorocho muraiga gunateneine abarai babere mbare magega yayo yomoga bwatiro munote banga shut up naboigo ama kondo nabekire mutuga wa ukwana kolendo yo ndiga bwatiro munote banga kirakiri chwe ndo kagete noroche gaiga chwe aiga kugora tanga kirakiri linda mama ha ya gazeti ya Daily Nation akini dedi na mambo uri kondo kwaraba uri kondo bono gukwana tuli na bono mambio muligeli na tuligereti kwa uri kondo gento gili kwata tukwana kiapora kose kwa to kubwete gende kita twate yaba antu kwanya ro batebi gente kiao baada ya murusi ambe wakoboli munanisikiliza bakombe kali kondoga ora lende gatebe kanange kirenga kirabata gitekurwa mangana abo igakale koreka nanga kirenge kingeli goikira na bigo togotikara se gazeti ya Today Nation page 10 ukwanira bari igoro yo bwakyo ocho yani okwerikia ogochwa kachikura
asiba gotebanga wikira boniga abasaye ba agency abo bakagirwe sokia tibare sokia asiba kwaniriga TH county chiria chita kolibi yaso kweri kyo kwata komanywa wasinigishu county asomra iwensi ya Kenya kurwa wikira boniga onete yo wesokiri gatiye bitaseni biri byabegetwe nga bichi kwerikia abakichikura abega stokomanywa anaka aina koi naro ase emerobiri yebekire naro muntu tarachoro n'ikisemo kirekye omurayibense ya Kenya kurwa nawe gase county ya Meru ntaro kiri tkorigora naboni gabatebanga abantu baresokia ange muri abarayibaje abana agency abasite barachonete yikirororo naboigo ase county ya Laikipia tokomanyigwanga abantu bachietoro nemerongevere wikiraboni gabanyare bakweri kyase kyombeke yete gechimbebe nobochori gokya IEBC gase ni okwanera igoro ya twasi chigo tumeka chinga kichobo chori na chinga kichiti campaign ase otebanga Elastas Eketoni etekoni abatebanga chibasi chigo tumeka ase omorobiri bo gwakikikura nabayigo ase chigo cha gutumeka asobochori abokebole mutwe ntumetinga bochori abokembole mutwe mutinyo November asatebire buna kibese cyabekiroro kikwene kyabona umurobere yo ngo cyore goikirana igokire 10.46 billion kigo tumeka se obochori obwoboke burakorekana mutinyo lyo o November usemutinyi kominemo nabayigo asaho kwanere igoro y'ikibese cyabete kigo tumeka omwakoria asobochori kigo tumeka omwako yatebanga kirachi koba 61 billion kirachi gutumeka asobochori bo mwaka wekiri bubere 22 asate biringa egento kira konyensi ya Kenya sauri wesi wechikoba kinyinge nigo bago chiko keania ebitaseni bibyo gwaka chikura asirikagiri koba kiribu 50 kulinda tebiri nigo bago chikuire nusu onye chire 5000 bachiko chibeka chibe 25000 nabigo abakichikura bali bago chikwenda kirega taseni na barubu bachiko keaniwa timaitinga echweya akiora kwanirenga ne yoro chibese cha nguchikugire kobora yego bidi tokeani taseni abantu bakira na sawo cho it is my right to vote as kwanda just like bunanje kura yane nyo bwaterete umoja umoja inako primary school igombo kemambi nyore getuo kelingeyo ngati bono ko ba besa njiyo tete ko keani no kotini ngogenda gachi bas kitoke it is my right mbe ngake kura asonde chestete asemanyete kupado no gojanda common manage buna bible baito baruarete no ena maguru umaya komotebi for instance bono nkwanire this is a location where I come from onye to wakere ekura wasene ndem primary school omaya ko tebi ngati nyire mecho secondary asogotumia fair teyo basa chiro chinchiyo no roche na ne serikali nkorerere no embono gaigase okwe na maguru baenda na maguru bitire byo ngabachi wakere kura mecho ngumbu ngati ko ba boxes go sinchia ngenafu mabuta gatagari nchikobe ku mabuta kira tange na se bare gaiga okay bari gichibesa babeke bituo buna ya sheriere mbire listed ndimanyire barete kuroro twa bible baito na intu twakere chikura story chested wanchu muligereri nabo gwesomera ayale city gazeti na nene mano mugano nore ase gazeti ya The Daily Nation ore page ya gatatu asbakale goteba ni emitienyi 19 asomongwana yo maselieta okurukunga Edward Yese oyo goteba ni gabwate abete gagochererwa na koiro chinsemo chia Mogadishu Somalia asate bete gamenyerete ubugima bunkwa obumunyama asagoteba ni gabwate tue omotinyo mutanga ni mwaka bw'ikiri bubere mwaka bw'ikiri bubere na 12 kero anyatoka bagagochererwa kirale okorega siasa chinsemo kiri chia Wajir County asarenge buna omo district officer na akanyara ko bagakobwa goika SMAU ya Somalia agakorera umugano bwo kumya ngakiyobugima bwaye bwa onchoreti na namono buna natebigwe nigamenyete buna enyitioro sana asichinsemecho ibintu byarenge byo gukumya na namono agateba nga obugima bwaye nigo bwasaligete mwancho muligereri nindoche ngomugano itoikira kini aya nabwo atomugano bwo gukoreje ndara
ntarakora mware konkonye tekeyemo ndigererie ndokira mugano nura page 9 ase baotanga Kenya bono yachire kuligereria China bachi gokora biashara imports and exports ase agoa Immunity Africa Growth Opportunity Act nelichiko Kenya baiwananete na US likaba signed in the year 2000 ekarolia ba signed lichikeliga ngochitire go expire gose policy singochitire go expire September 30th igoro igoro in fact ya expire bono China na bego kore biashara na norongo rwa Kenya na Kenya lakini bwana kero kuligereri there is a lot of imbalance like nkasete ne kompete gaiga okonyoranga omwaka tubonto totebe last year ase intwe buna ba Kenya ebintu twone tiko China ebyarenge worth 29 billion ebintu byone tukugocha Kenya ku China ebyarenge worth 459 billion kenege nta serikali wenerete eligereringa kitora balance yekwere gekogera igotoko import mbaka chitutipiki ebintu to wenerete kweroseria Kenya igaiga monchi muligereri kera serikali chigo choru nigo chigo chanigento gigurukunga foreign policy ya onerie ngochi kubwaterana nere ekara nonya ninkali tometie bwiko mwamate naroro nabo gwesomera igazeti ya The Standard, The Daily Nation neli ende yonsi oraga niko soma egara bwe manyi ali agendrete imeyense na isikoyense na nene mono asichi county chweya litukeli tukagenda somo bogane nere kera twanyore sania yemo etigarete yenyama yesani ende yemo etigarete yekombe kemo kia mabere neli nagundi arengororo tugatebu ngogochora ali amabere uyo ndachore ali sania yemo yarenge yenyama chweya gandebeti jedini mutugi akangura amabere akali amabere ayi kumbe mujando itali abuo chakerete nakabwa tu muganoe chwe enyolese tu arenge omate nje nduete ka tinganje timisigi konsumbu ngationge bitume etabo bugene kyaga nkonganya nakyo lakini lende kindo cha mabere lyanto ale isi tukari ngekakaroka nganyora chibukato chitarato babyega kamanye chichi wakuliberera byango ika Nairobi yakorire cyatobire nesukuma ya ikomingoriye nimbwate kerandi gaiga ngakanya Mira Express tugatira gocha mabera ali anenginyorete nanya begete kirugo nsase nkaransite asui karansite ganse karansite gai kirugo ke kyane ni karansite ekwarari kurunsa no mbegete okoiberwa mabera ko bagi yane mbegete igoro gaiga asitibasi gorari je tindangarira tiga kwera amasikani na ali no moibi akoibe ngombe nanya kurunga mabera ibiru ora tika chicha to ikire bus station karutoka bus station ndaberende tiga tokoreki tiga toike tuchaka bandu bangiru gwika ebone sabari eri nkoye bagi yane kurugura sto chibeka tindi kwe baro gento nkerentebe nkoralendere timiri chauti my miliki kobike die kiarenge ekara ya yero ekipole kamanya ukeli abantu bakaika bonspi conductor ya Mira Express na bale ngomuntu ndabe derije guteza ameokoka okonte bitigandi gesi tukalige biro kubya Mira Express byanspi tukaira na chiputi bweta meipie kwabe kama bere chiputi megwa koraki kweba amabera ali akabura pi kini akarongoligerera biya kamera nkale kaetete tinga manyeti kagangwani hai kago smile odo gwarayo kasma mondo gokwaniri hai ayo kasmaili hai bono chikonda gitachi achire iskari bakobol baketura ife kobol nkieke mwari yege kaiga tabo mabero yabwate akolireke asirire bakandorera mabera aro naende talibia lakini mondo ngibere taro timaiti na bara tuga ngombe lakini tago kama biye ko garambobe wala kuwa yande kwa mabera aro iteka iko amabere kwa mabera ibiru
na bara itikiriko goso mwana etiga aketega mabere itiki lakini bone sauri kwa ibiritwa bono ngochuri kwenda gusina ndi koirana aronga kioko gacha mabere itaibwa na ngonya beke bagi ya laptop ngosikia laptop gana nyakune kabya na beka imegere tinyora chali ko batiri waka mote kabere bagusimba akane agera tinyora chali eri tigangore uko beka suka so bado na uko beka igorali ya epagi laptop tuliko beka igorali epagi lero itonye beka nsaso nyiligere gusubwe na riri igonko nya check mara gatatu ntare kanaro goikane bagi yane goikane bagi ayo mwancho muligereri dayaga nyoleri bagali uko mu interview chwe AI wibire twa babera yatara gweba moto batebedi hi to you we say he to you I know mukagero ya demo chibasi ya jamila takora Nairobi gakara kwa igurenga hai goso monta gosekeri Nairobi agatenge simu ya tonyire naramanyo nyine ko ibe na gatebeti baba debi ya guri konti ya tigweti ayo te baru talige nase bara ta gotuga ngombe umuragererie wachumuri nege ne tenge soko bwakire mudraje kuragererie ngombe ta gotuga onye agatuge tebora le ni kurujire bwiri mwachumuri gererie gane soko TV muri ne soko bwakire kera tole ne AI okonyora ebitage tiatokorera abutage ndo mutumoko mogeni ito no arega igese studio akuruku Linet moke nere kwana ari no mugusie se mambi yabono tigatoge ndo mutumoko tokoirana magana kiabugate Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi Magega ya televisioni Nsoko wikasero yao kwa nyori baga ligi yaliyokoralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokoralia bokwenyolia ogukwa gose okubonchurelia bono na bokonyoli bagali ya bene liyokoralia asegete senieke asaliguri liyake busani tolikere gose twakere simigwetire namba yaito yobonchurelia 0788 66 66 62. Kwarusiri gutara urugendo rutambe kwenyorere bintu bicinguru bigutumye stima electronic appliances Sungusya Electronics nintwe lichiburi yao nkoni tore electronic appliances chonsi buna ebirobu power extensions electronic water heaters chibasi chibeteri solar panels electronic gas cookers egati ijebinde ntubwata phone accessories na boigo ntulene chibundi chikorosye bintu tokonya ninchuwenyorere spare part chie chinguru Sungusya Electronics boigon koros tole chispika chiekerengo kiguru icho chigutumeka asichikanisa nemega tuline sababu yokole talentambe gucha kuligie byombo bunebi tutarira somo chokebirigo na boiga somo chunyamera gose twakirisi miese namba 0784884484 Sungusya Electronics obokoreri bwekerengo keguru angenaye Tomu chago tengere merobere ito yogosemya na gukumenya yago korekana kira rituko nabariki baitu be andrete chinga kichons asengencho yao eariganie asobo tengari botari no mubwekano ano mwibuli henritu mwano obugimo bya bwankyo eskurio borosa tabaka academy nigo tukubwatira naye erigwikirania ndote asoko mwano oboroso botingu bwichisemi asekerengo ge fees oranyare wakana
abarimu baito nigo bari n'ubumenyi bw'emirimo nabo igongotiri bari byewa ao byaborokigwa buna kigosori egatiye binde nguru turobo sombi asaborokigwa ntubwate nyumba cy'uburaro asaba menye time endagere yaborokigwa baito nigere eyebirango biguru tubwate birasi kuru playgroup up to grade 8 umakogo changu chitore kutwara grade 9 nigo tugutuka ange ninyegetari ya Tabaka Mission twakere simi 0722 408142 gose 0708 706239 Tabaka Academy School of Thinking Learners. Tomo chago tengere merobereito yogosemia na gukumanya yago korekana kira rituko nabariki baitu beandrete chinga kichons asengencho yao eariganie asobo tengari botari no mubwekano Kurumucho mano Nairobi Kisii Nyamira Nechingongo chindi chense ya Kenya abariki baitomba bakorentera mangana magia asenchira yobuikirano emanya mange nabo igobwatira n'Ensoko TV koigeka chingenjo cyomugusi Ensoko TV oboroso bw'omugusi. Eye n'Ensoko TV oboroso bw'omugusi ebagotebang'o yogose komwelio nero gose kabya maiga yokonyora mang'ana mange korwa segete senikia usigete Ensoko TV bonigo yaikirenga kingo koreta ng'anya sai nigo ndakoretero murobiri kurkunga amegelio yebebelia murobiri nigo ndaorete amuna basomba banyasai abu astra ko batukwegera lingana sobwagale nantalia yoka nonyora matera noena masabo noborori ntunyare koba tokurwa ayankira lituko liye sabato liye bande bagotebanga Jumamos abande batebanga Saturday chinsa ikomirebere chamambia ugweka chinsa ibere tomocha gekora nchumulisyo ngaga nabasomba banyasaye ntokoletere umurubiri lesson seseni omukubyo neritko abaigenwa abange kurwa chikansa ao bakumirana na komotogia omonene wetira amatera amansu ibibungo naboigo amarandia imegata seni Ensoko TV tuchikumira naye kera ritko ria Jumapili jakira chinsa 12 chamambia weka chinsa inye zinyare komotogia munguru naboigo komoterera nanche Diana Ndemo imegata seni Ensoko TV. Mungu amefanya ni Mungu amefanya sio mimi ni Mungu ametenda ni Mungu ametenda sio mimi ni Mungu amefanya ni Mungu amefanya hivi nilivyo mimi ni Mungu amefanya sio mimi
mwanchi murigereria ntobe tugwikirana ase chichiro ase tokumurikira ng'aki ebimeri bikorwa ase migondo nabo igwa kugwikira aye omwanchi omurigereria ntobe tokurigereria amagori y'ebimeri buna chinyanya amatoke amarabwani nebinde ebinge igo toskatonyegera gende gotengera egetaseni gya Ensoko TV obona buboroso obomogusi Eliane Kerubo Frida Mwancho muligere Sigisamye kyomo ali kyomorobelia Ensoko bwakire cyatire kitake 24 chinsa nibere cyabono mambyo mwancho muligeri na namono nigo tole no muske Linet mo omoke gosemoke moke tochikoba tugukwana nera asemambi yabono nande nigale kurwa sekiombe kelige kali kurukunga new young generation aspirant new young generation aspirants NGA new generation aspirants abana abasaye batebire nga barosiri omulyo bo barosiri wave yabo barosiri egento kendekeya eliba chake kuligyo burayi bwense ya Kenya na nemono kurwase birugo litangani mono indigaru muswati na ndego koraru bonchoreri na ni gonata kamwe libaga agokuwa nitumanye gusana maiteke busi Nairobi madira bakonya liki busi kiabolire bwakire asamali tankuru Linet mo Kenya gaka nkase itere Kenya nyabo machoge lakini no menyete Nairobi gaiga yes nchino mwanya biashara naende no mwana siasa okay yes wana siasa mbugango bwa chaka gose kwarabe aliroro nabeire kiongozi asa matuko lakini boniga na roche tigangende a bit higher ntete koba MCA Woodley Golf Course naende already Nkobande 2027 City Hall notore mapema Woodley yes okay yeah mwancho muliri ko igure nigagoteba nga mapema 2027 mwaka w'ichiri ubere 2025 nigabwatekere ngarakini tangani tukora chaka sini ni umurigereri nabo nsa chindara atake komanyanga Linet toto amini Linet moke toto maetelia so to mutuse njo muswati daro ligetio obo women rep oro women rep chinse mo chiri chia bomete waro lende the Linets yes isa chindu muligere nabata komanyanga Linet ngakia kinire nkie kakolire bakabona ikeira arengera tyo chikurigyo burayi Linet no moiseke and boniga tigankwa I'm a wife and a mother na kinire iga Nairobi na nyadre kubomura ya sebiombe au ebiombe bie angokore biasara echiro ebiombe bia bangina na ende numurainde asende okay bono ena mbwate kirenga kogendera gukora uburayi okay bwate kagenda gukora uburayi no muswati Linet moketo lenera se studio Linet inshinga kichinde twarara abasaye bawagitate bagateba batahita gukora mu nchoreri ebintu biriyo ligeretia meyense bitari kogenda burunge niliyogiri abaswati biriyoroche asobwango bwenete ko addressed ebintu bibonete ko addressed boneiga tuligereri ntubwate abarayi abaswati abange ase Kenya naende tugoteba mbia mono bara abarayi lakini ebintu mbire biabere ko bikoba mbiri kogenda burunge bune bwenerete naende abarayi ababuna abaswati aba tutebalinda abaswati muna tokoba chikura bagende bachikoto represent buna abaswati bagoikaga ali bayeba bono buna bone gatonya ari kurigereri buna egente keke arenge Linda Mama Linda Mama achete egakonya bangina bonsi pi eba bakena abanene naende akonyete abangina bonsi pi bakonyora abana for free only ogwaka na registration bono buna achete karusi wororo
bona abantu shaika ba introduced abantu babonete bakane bamanye konyora that services bona igatorre abaswati aba hospital elected to bachorire bagende gali monto tayo nonoyomo otenene tagateba yaya we need to retain this one monto tayo chitagateba kende gyonsi bona sende ebintu nebinge bibonete ko ba addressed mono muswati I feel so bad korabi bintu bigendrete abaswati ngosafa bale lakini mbanya ko ile initiative yo bateba naki egente kenge bonete ko bagekokoru bono buna ntutu achakire gocha aba tu achakire gutaka kuba abarai tubonete ko eko ebintu bibonete bikorubuya naende to address egento gekokonya abaswati ebintu nebinge bibonete bukokonya abaswati nantari abaswati buka bono tutate abarai bali bako genda kokorera abana inchiegasi tari kogenda mobe swandled moso serikali mukire muchake kuragira aso gose serikali mu machonaro rogeka serikali gitenende nerete nedemiro billions bono manyete gento gekobege kongunkeri na kiriri gwaso ira serikali tobwati chinguru chugukwana igo ko ba compressed bono wokubwati your master keriya gotebanye no kurara nsirara bono kende nguru tiyo bwate naki nkiora kwane abantu bakoigu bona ino ko bwata keriya gotebikora kora kirakyo yeah ekwamba korekana buno gukwana iga ibintu mbiroro che serikali yakora bobe buna bono twaro che igoro mu waziri bwo chenu osokuru alternate barwalia na rukorwo burwalia sese ya Kenya Eden Duale kaga tabaga bone serikali murubili yobo linda mamu igwa teba ulengo kulenda baswati ibono baro barete toyo bugurunga linda jamii akamaga tebanga nigo bono bachikoba bakurwa burwali butali gwakane ruchibese guchiasa baswati abake bakonyora abana tari abaswati abakebuka bakonyora abana abantu mbali baetani tichinga kichonspi okonyora maybe kwanyora omwana lakini tobwati chibesa cyo kuira nyagitari cyo kogenda onyore facility eyo nyare gokonyeka muna nchengi nyoreri tukona nyore to mwana litangani engakeri uru na ruto bachete ninyorete kine nyagitari abaswati mbaro barenga banene kombwa lakini mba afforded because by then to abwate linda mama bono konyora bagende bachikoligi social worker it's a lot of process but now linda mama came for the kwa asomungina no mwana maybe kwa iro mwana nasari onyorere complication ari go cater and you don't pay anything mogo teba nga bana babake na bara advantage ababa nene barabuna ki ngayimoko ngayitoko baira na ende mbabwati uwezo ina ki ngayitoko baira na barabu kwa boliri nene ngayi abandi batoko baira myaka yetane na bintu binde na new generation aspirants yes ego mokororekana motete kolete alternative voice yani motete kolete birengeri binde byao yeah lakini kera nago tegereire ekwamba kororekana mutete bwi associate na ebintu biri uru akorete igo new generation aspirants mubwate particular group ya aba bale SSMA yo group birengeri nande bakuri byoborai bwense mutete kwibwata na barabu tingo teba ngaki to go associate na uru you give credit to it due okay and then we cannot na butogo teba ngaki uhuru na kolete gento gekororekana and it's something to brush it off we can otorogo teba naki linda mame ya koretu inja konyete kero monto no genda social media everywhere kero montago tanga linda mama did a good job ntoko teba ati nga to associate you only appreciate what is good okay yes igo inu biribi mokora bire bironge na umoko byanchira yes new generation aspirants mero biliki mubegete ko era bana siasa mochi go deal na barabu abuga to bunyamasi wechibese boniga Kenya boniga se yikeire ntete ko tebi gente kitangani abantu banyare korora oburabu mboro siasa eri tware gokora maybe for the last 10 years tarierere boniga ntete ko mubwekano buna eri twabwate amandamano aya genzi abantu they came out of free will mbaka nilibesa na muntu
nabone ga 2027 ngocha kobore surprise ng'abantu chibesa abantu abande mbachabaru akini abantu bagocha gochoruna raia nambali batabwati chibesa chibasira chitiga baru abantu bali lakini umuntu gocha gochoruna umuntu uchigokorera umwana inji egasi umuntu bwerwete akore egasi yes asaba taberwete bakore egasi mate siasa ni bwate perception boniga abali abakichikura ngoli kibale na anda abantu bale targeted n'abasaye buna ino yaro ni tukulia kabere ebituo mbali ni kwetera se statement cya na IBC bakenya mbara orokoro abasawo bagotebekana batete koleta maunchureri uroje sabali ya maunchureri mwenyare esabali ya maunchureri nintonyanyare kegero ready ntore ready abantu mbare ready no ninja abantu mbare bakomboli ngai bago chikoregister nkoboro kinda nki genda gochiga iga we ntobwate chingaki abantu nkoregister bale mpaka ense eichane igago twigedega koregister bale bakense eichane yeah njira nire mugendete ko brand maite ntwaro cyo murayi bw'ikiama gya DCP brand rikigali chiae chigo chago soka chiko gya detrail yo bate yabantu bali babiri kibwaka chikura inubono buna new generation aspirants because na roli na chiri mukutano ino yo mugokava na re mote banga ni inubono chingaki chiabono iga abasaba mine njira nire mwirobe mugobeke mikakati yagera bachiko gweliki ntubone iga togo sensitize abantu through social media and one-on-one conversation naende bagotaba you tell a friend to tell a friend so far ntubwati chibese chichi nyingi torakora ibintu binge lakini social media yachire go take over yeah nakiri effective era effective asengencho kero kolike gento geko genda round nande we are target yetu anene era se abantu ababagukina ometa abantu mbaro tintetiko tebanga ababa nene bagotire into the we are the future yeah we are the future nande future you need to bono ntuto manyete abantu kuchimayigamba manyete kegera to kero ntuto esokiri abantu baigoro bagotebia bamaiga mwateba ninu mure the future na ande muligeretia matukago sio naboniga abantu bateba ndero ninu muroro soburai mwabere mukurubekana tindateba naye lakini kerango ateba igekera ulese ke kiameke kigose obo mu bwa new generation aspirants igongo associating abasayi nabo baba bakurubekana bakogenda ese chipara nakorekana bagoteba ngani gobwate umuichano monene nga kibintu bigokorwa perhaps ayo kulige kirugense na ande baroro na bakogenda chilevel chigora asinini abana siasa abande bale chi association y'Ikinene na abande bale ikichinde chigocha n'abasayiboka mu package iri as a new generation aspirants yatari basayiboka abantu mbale emyaka echietake abantu mbale barabane nake lakini mono ntubwata abasayi abasayi mbabwate mbaroche nk'ibintu mbichiete mbiri bironge Kenya bona abasayi abana bagende lakini ntubwata abantu emyaka echietake no ninche nechietake igo nechietake igo yeah why new generation aspirants generation aspirant erororo otu achire ne narrative about politics telling about chibesa chioka omete tuanyare gutware narrative nga last tuare million kadhaa manye kobe kiongozi na andi kina kigento abantu basariri Kenya kucha kwena na chibesa center left and right abantu bakwe kuchibesa and then you end up choosing bad leaders watigaba ebiongozi bire bironge bigo chikoire miswada igokonyo mwananchi kwachoro muntu gwakanire chibesa ugoikagali ochaka koragera akonya gutuka ngoraigo bono togo tige biongozi bali barabaya nande tutete kusarie gente kige chibesa tigo monta chene ne genta gotebi bosaigo leadership tari okoguru it is service to the people bona abantu bacha mangani chibesa babeke kando tusuke bosio kubeka chibesa kando naroro murwanelio yo mutindi okwanelieta kuligyo burayi bwense okogenda chinsemo chia Mombasa kera ikororo abasaye bakire barule chinsemo
ukubatebia nche nacha gukwana na inu timbwate bese ndabaya chiko barimbas chibairanika siasa y'obutaka bw'eki bese ikarorekana gukorerwa ecece mono sana na ne gwatebire kende nkeyo abasaye na bagotegera ideas ya social media na bako vibrant lakini kere ikere bagochese count hall meetings yasemisangirikana ende yonse babwate expectations ngakibona mucha kwigiria abakenya banarire kwa igwe bintu because ndubwate merobiri yakire ao bana siasa bagotumika gokaraki kwana na kibese gochese bari bone igante tego gotebia abantu se Kenya yaikire ibagoteba iga aria se kibese kire bakuri akirimba maitase bakubikekura muna nje nachagire goswe ground okonyora abantu bagotebi karue soda ngo batebi for free chitimbu atibesa ngwa muntu ncharo timbu atibesa ndaye muntu tingo kungaina lakini uyo koigwe gento ngokwana na bali bamanyite na bande bache bayendere kumanya I think I can deliver na ende nabungo kore gento without gotebanga uyo no muya nabungo kora igo nche mangani chibesaro I'm not there. Okay. Yeah. Sabaga chibesa you are not there. I'm not there. Boni tekera tuligere Kenya again right? Woodley. Yes. Abantu abange bagwaka chikuroro bako associated nekiama kia ODM. Not really. Kuligere linge sakukira ali kenge kenale tio nekelikebwate association konya na ODM na Azimio. Iga ali gento kwanza association iriga ali enene most of the population irororo abantu bagwetiga ali abange na Kenyambi nke is it allowed to speak that Kenyambi bono aba very affiliated na Kenyambi kegero maite Woodley tari abanyene ba Woodley bagwaka chikura abantu bagwaka Woodley chikura n'abantu baruwete isiko abanyabiasara the bigger percentage n'abanyabiasara lakini bonega ebinyambi byabere overtaken n'abakamba n'abagusina barabumbaga ndete gosuka mbega asite bono ntogo tebanga nga no murengo Azimio kegera Azimio only took 207 na nde yarenge out of nga watene ku gawanaka yes bono na kiki tora tebe igo but it's not at guaranteed no munu oyomo okay yeah whatever it guaranteed na is good mna whatever igo ngakibono because umugusina roro yeah chikabire chichinde nchiroro yeah na new generation aspirants mogate batali bukabira mukurigirira yeah ngakyukobe ka muri tangani umugusi because umuntu guchakore ne bedrock guchakana bali oteba ngaba nabungu chakana bu kwamanya kuruoro kwagenda isiko wachako barabara nchitindi goteba ngo korandi gasi no mugusibieka nchengo korana muntu nde bwensi obwate faith na inche omuntu obwate vision ama etenga oyogagoto direct kuchigeiga nkobere buya muntu nde bwensi mind chiaye chigo incline ni chiane we are ready to move okay yeah wancho muligiriri nigotole na Linet Omoke semambia bono togendete gukwana nera anene mono ibaga yabangina gusaba swati ribabwate ase siasa ya Kenya na anene mono gateba gakurigia uburai kurwa se chinsemo chia Woodley abwasa gateba nigachikurigie kirukyo bwe MC nigotete gukwana igoro yamangana a Nairobi twarole Nairobi gaiga mugavana Ororo Jonathan Sakaja asama tukabwa ngo iga impeachment ya machigocha kwa tebire ngo gendole county assembly yes ya Nairobi pinto kiebyo muntu le Woodley yago expect kurwa sole amonto le Woodley yago expect kurwa sende ni kwanza tuira na se impeachment impeachment ya Sakaja impeachment ya Sakaja yentege getangani ndatebe Sakaja na abwata mamocho naenda bachori aba bakurukutie MCA chonsi cha Nairobi ebachetamo bakarentu na igento yekuruku broad based government bakakora negotiation bakaba bakuriteine mu governor yobo of which is very wrong mu governor yo gabonete ekina kiaye kegende bosyo
airu senate abantu bagambe kuru senate ororo onye gakobanga nabwata mamocho maybe atene nibugo sasa riwegasi lakini aba MC abonsi pi ebachete amo okora bona aba MC abonsi pi bagokorere gasi abarai babo yere broad based government naende MC etayo gwesogeti kosene mbasi nini bakatebana ki gente kenkeri kirunge bona kingo kateibie barai tubwate bonsi pi bako ba compromised yani abarai bataroche se baguchikuchi banga baremeuko kosene batari koigu bona bantaba already onyama mocha toke ira se county oyumanya ngani chibesa cyabana inchi cyasarekire nande chibesa chibonete gokonya abana inchi be ward yago bona gocha gotebu naki kora igakira mangana nkorositore echine chibesa cyabana inchi manya maybe onye ne chibesa chika tingo tebanga na guilty kegera not proven echine chibesa cyabana inchi chibonete chikonya abana inchi chia seri ugento kyo kera korusia se obisi ontali gokora ibintu bitabwenereti bona abantu ba Woodley yento ntete gokora ntete korenta uburai buri tofauti uburai bo mungina kegera na inche no muibolinde mungina asale enyo enkete nene lazima mungina abe strong nto gwate shortcomings sana ase Woodley kwanza bunanche asende ngokore biashara Adams Woodley Jamhuri known as Toy Market nto gwate shida ntangani ya garbage at least yina nyare ku identify nto gwate shida ya mache nande wakadha nto gwate chishida chinyinge nande bunoga ndretanga chire ko evolve ando endre kumanya. Okay, mwancho muligereri mambia bono nigo togendete gukwana na Linet Moke asana na monagendete goteba nigo abwatera ngo yokorigi oburai kurwa se chinsemecho chia Woodley gaiga Nairobi togendete gukwana na yara tutete kumanyanga libagali omugusi ndirelielia se okorigi oburai na mono tutagete kumanyanga egesa kukyo mugusi ngebugate mbweli okonyora Nairobi oyo magoterena bamanya gotena bonsi bie merongene yas nyabono ngakiogo chora kwanyora kere kiombe onye ne biombe bune bitubugate kwanyora kiombe kia matunda kiombe kende kali kurugose lyonganyo tali mbimanyete kialetira barai abonsi batena kwanyora kire muntu nabugata abantu bae kurumaiga nechikura nemirobeli ekera kwa ebekire kwaranga kwanyale ko okonyora libagali yugo chikonyora gukwikia magani y'abantu bawo negendo kende naro liragateba nkilinga abarai mbale bakale gochorwa akubulinga ngbakuigwa kwa buli abarai ngo bakuigwa ndubwate broad based government yes nkakia mona arochi guko bagokororekananga gwa kumitie murai bwikia magio DM ngakia bwatugete chimbago agasoa ase serikali eyobo migoteba ni yobwagali Bone serikali eyo bwagale oyo omurai oito okoroku omurai Raila Amolo Odinga twanyande ko bakumubwati asichinga kichintambe onyande ko bumurai omuya kegero otoire also many benefits to bwate Kenya gaiga and tunasema asante ntali bintu byansi bikobara kana ne bikongo lakini umurai yoyo ito he has taken us for granted gocha goswaga igagacha so mungano yali na no murai yoyo kurukumo oyo guturabona iga njendo chene betroyal asaba abantu bali banyade ko babo ko mubwati asichinga kichintambe abantu abange banyade gotebo mugakoyo ngana ne broker igale biasara kera chinga kigago swakire serikali bono bono murayo ito gago soe serikali onya kobera gabu onya kobencha garangora igo aya kobencha garangora igo bono murayo ito abantu abantu bamubwatiri bono buna igaga tutebinga nkogenda nkana ni bantu ali gochiko semisiri paka mwebile zimwe yesi to ami to kabogoli ebintu abana mugongo mpara tore
agabuke nyanja gatutika maiga wono turato teba gare topo toereru maite garuche abantu komaro balenjira kogenda kana nibuna kwa teba onye barori batwali liumana liumana ilikonyelia gosere ilio murembe akarora abantu abakuitana bari akagenda alia agasoime akareta omurembe omurembe oyo nebo ole utakorento lakini bunero olengo muntu ogokora wanasema balance and check of the government igare kogenda negasi yae konango Kenya bone igatiango tebi economy ere mbepi yani embepi buna njo munya biasara abantu bakweyagerie kemba yani ebintu bisaregete abana baitomba bwatiga asi umuntu agokore kwere na kiegoro agokore university no alisiko gabu unemployment ekire kinyinge nande gente serikali yakorira ndekirikebe igaira abantu barulisiko obaire chi license cyo gukora gasi Kenya omuntu nere manufacturer nere wholesale nere retailer abantu abasomerete marketing ngai baguchi kera rentira abantu abakuru ame allow those people to work here in Kenya abantu abandi ngai baguchi abana babakorire marketing umaete inere kwanza hii akorire ya sariri kwanza gento yekoroku ajira kwa vijana bono nyendiri tobwate restriction chiko restrict abantu bakora biasara gaiga Kenya kunango ntore atambe bono usaririe economy esarigete in short kene ngeo kegendete Kenya ebintu bierete kai kwa ruro botirwo bono mambio gatenye bintu biasara ebisarigete yani tiango tebe abantu bakoyagerie kemba abasaye batebire kiruge kikia insege kyobwe musie batigeru baburie abababwate myaka yachire barwo naroche kurwa semo ya Mombasa abasaye bakwanete nga kirugo kyobwe musige bwenete gutigarira abantu bari youthful bagochaka banyore startup no bagochakira y'uburayi bakine bachibire kubindi bono muntu yo togoteba ngo yochire onyo muntu gwakorera gwe MC maybe one time sukabo si otigera abande bakore tiango teinoro cha abantu abasaye abatogoteba barabake they are very brilliant you sit with them they bring a solution to you like tomorrow like today abaraya bamba kwate ideas if given a chance bako implement ebintu ani Kenya tiango teto cha kwa Singapore ya kwa ni rusano mwancho muligerelia Singapore mwana siasa ndobwenzi bwatekerengera likyoburai igagateba Singapore naligerete bagateba Singapore nibwate nchira yabago interpret vision cyabo bateba onye babegete 2030 binabona tubabegete 2030 twisirigo ikororo kwanyole ibintu mbire bagwa chief lakini batwara chinga kibago cyabakora checks barais bachire nyono murubili housing binabona bagateba ngatoka gende nchire kwanyara baye koleki bayo bwatire onye negento gete bakora go transport system kwanyara babwatire nyana mangana yo cross industry babeka boyo bara ibons ba Kenya gaiga bagateba nga niko tutete bakora mu nchuri ya manene sana ngai mungu cha mwibera lakini aturaso ngai bago cha bibero che bikoro to biru bya maunchuri ento kwanza tubone to kwana about housing tiango tebi housing ya chiteko basa abantu babwati chibesa onye housing negento kyarenge universal gocha gukonya abantu bare inse kunango chinyomba chiri bakwa gusa bono chibesa echi abakenya bana chibesa nande baoniribu ni ngoro muriria sabantu abonspi tiambo riri swali no mwananchi onye ni chibesa echi ariko na chabantu gariko na chabantu abantu chibesa batabwati chinyomba but again boniga Kenya I don't think into takere ko ebintu byabusa tubonete korosiriwe environment iri tokonyara korigi chibesa cheito tunyare kwegorera ebintu byeito twakorere gasi lakini environment iteyo boniga kwa chief Singapore nabaraya barega iga te konyare kana kera corruption yairire miri atambe bubi te konyare kana omuntu agosoa gente getangani onye namenyete kebira ntete kwenda runda na runda okogenda ate expense yabana inchi mono nchirate yo tora ikeri onye ntora rusie gente kegoro corruption Kenya ga na corruption yera rusibu no muntu oyo oreso intentional okorera abakenye gasi na baraito kwate boniga Kenya muntu tayo intentional okorera abakenye gasi bonspi emenu yabo bakorige abeko nyale kanoto ko intentional lakini ekera gwikira ali onyoro na ali ribo bena bali babwato tiganda kuboriri swali ntete gukwane gente kemo omo senator naro I admire him so much onyonka kurugusi he is very vocal and very intentional in what he is doing
and he doesn't like to speak the truth. Abagokwana nyegente keneke mwamu neke mwamu onye nekerabu abuna we viongozi tutagete bagokwana ke maene na ndoroche mbaro asaba na inchi mbaro abaya tiangote. We have leaders who are good na ane mbaro bata yani bange mu konye bacho rubone ga bako babuna chingondi bakubwati babwati muligeli nensoko bwakire nigo twendete kwa na Linet Muke nigatete kurigia kirukyo bweshimiwa bwo MC asenseme ya Woodley na namone senkwane yabano mambige ntate birenga abantu bande nigo bakali myuko asagate bakali bakali bintu batali kubwatia maragalia abana inchi babaire ntate togenda umutima ko musinini tokwira no mwancho muligeli togendere gukwana na Linet na nene mono atoteibono ntate muira ni ubukabirake na ndo bukabiro bongoirana no gukwanira umugusige kagera umugusi onye kales chinsemo chia Woodley na atatebinga kibachi koigwana negotiated democracy ne karororo abagusimo basa gutoka muri 300 usemu bwate kinamba kiragere tonyora uburayi usimonyo uburayi ubu kirabuga tokirire ndekera mu gocha twateba ngabarayi baito bayikira onchu muligerelia aigane Soko TV nigotoka ndo mutima komoke. Eye Nensoko TV Oboroso bw'umugusi. Nuganete betri uratumia segari yao ebetri ugucakirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gusenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asengichao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneli kurukuru. Kupitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wa kujamstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Kwarasire asa maigerio yomonwa atabwati ebikoro noganetie kwagacha anki yao na maboko ao omonyene aiga Borabu Technical Training Institute nigo tokwegeria ebikoro amaigerio aito niga kogenda nokogania wechiro nobumanyi bogwakana chikosi cheito ngamona mechanics, electrical engineering, ICT negati yechinde nigo togotoka imeyomochoke birigo county ya Nyamira asamange twakeresimi ase namba 0746211764 gose torikere email gwetera borabu.tti@gmail.com. Borabu Technical Institute, technical skills for development.
omwancho murire bwa Nsoko TV Getaseni Gen Soko TV ibwatira sengenje yao kokoretera amangana amaya ayatabwati gwanchero ko rwonsi kurime yagusina isiko yagusina to kubekera tene ni anyare ko bakawateka atabwati gwanchiro bonda bwansi korwa se ebunge ya Kitutu Chache South Meye County ya Kisii elietari anen Caroline Mausa korwe county ya Nyamira elietari Nyarike Steven Embonde korwa se county ya Kisii elietari ane Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekeranya gukoreta amangana amaye ko ritukira Jumatatu paka ritukira Jumapili Tini Gongoro Perpetual Machin na Nyora Netrobin ya Nsoko TV oboroso bomogusi magega ya televishoni ya Nsoko gwikasero yao kwanyoriribaga ligi yaliyokuraria asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuraria gukwenyoria ogukwa gose okubonchuria bono nabo konyoribaga lyabene liyokuraria asegete senieke asoliguri liyakibusani turikere gose twakere simigwetire namba yaito yobonchuria 0788666662 mwancho murigereri umurubiri n'Ensoko bwakire na buna nagatebi gotole nsemo yo moelio y'umurubiri bw'Ensoko butwa chagete 12 na bono nigo twikaranste n'umusubati Linet mokega igase studio tagendete gukwana ali atungite siasa na mono mugusiole se chinsemo cha Nairobi rindo choyo mogaiga agotebanga umusubati uyu na bakora aegwelibaga twamusabira maya 2027 bono iga naki agukwana iguro ya Matiang mugusio bolje bayo mbia mona siri bageri naende ntete gukwana iguro ya Matiangi no yominto is my elder brother bono iga Matiangi iga kone kasa abantu nda bwase kubwika ni Matiangi buno muswati yobero mokega ubwate surengia chitabichindonge naendekero mumura iga kumurigeri iga taitamo nyome. I'm not saying Matiangi is that person, but I'm just bringing something across. Okay. Matiangi no muntu kero muntu ora asemenu y'abantu abakenya abange ngo mukwana bale buya naende I like this part of him that very composed talikora amabantu straight to the point. Okay. Naende I feeling Kenya yentu tageta baraibu na bali not that I'm a kisi but that's the reality abantu kumukwana bali buya. Okay. Yeah. Nindo choyo mukuru kunga Patrick Matoke no ambassador na ndora chiriga igana no murwanire lifekero kyo MCA chinsemo cha Bokera otumire message yako ntebe tuned in from Nyamira Bokera ward incoming MCA Ambassador Matoke, we need more women at the helm of leadership. Tell that madam I welcome her to Jubilee Party, the party of Dr. Matiang'i, and let her add me to the team of the new generation aspirants. Okay. New generation aspirants ne party. Ora barangeli wate ako awate ko welcome Jubilee. Na tebire mbia mono.
onye nyasa ko ngiro tingo kana but new aspirant ntogendete kubange mikakati nekyo kiamakire ose no bo moto bwate go sensitize young people igo kiraba ke chama nkiraba chama pase lakini ntogendete gukora sensitization kegera kiaire so many youth a platform to express themselves kwarangeli Jubilee watebire time will tell chingagine jiratebe Jubilee onye gingo sonya sawo konda go chioro sitakata okay onye sawo kura go chioro to komanyerelia narora oyo monara igatika ndarara interaction because naro nande naro otomakuru Facebook abanasoma ni SMS na bali bachese WhatsApp akuru ku Owen Insu agateba Mama Woodley asagoteba nande nara okuru ku Mama Woodley moke there you go akora abantu babo mbarayiga nabande mbarayiga chikwenda tachikuna kuiruka twali kukwanira bono kera twali koirana nuwa baraya bake mwarorire se umucandure nande mwatebire gente gitaga ni mutete kurabeka nabasaso bwamo na kera mwabekira abasaba sobwamo morore nka kimoko genda busyo kurinde nakuburi igesa kungira cyumu busi na kero kigita gitabaraye litali yabo irimo kereri ugoro chinsemo kirchi ya Woodley chiko cyo gwika chikura abagusi bago cyabande bagotebye umuswati tigero yagenda busyo nka kiro cyo rakore gose mu chiko tenda mwensi emerongene asebone gase abantu besokiri abagusi so far ase Woodley ninche naende abagusi bonse bibare Woodley asibaeta na bande bale isiko bali baratake gocha Woodley hakingo basorora secretary nyasaye nchitimbu atibesa nkuru lakini muoche mon support puno mwana mino tusuke bosio naende no manye to rero bakubwa ndire nakolete IBC rimo mbako mongino lyo mogotu gako boli oyonga yagotoka mubekera akina abagusi ba minto gakitwanchane moche mon support gaki ase koigu nje nimbwate manifesto era tusuki bosio gaki moche mon support manifesto sansa murana keigo ogusiara emanya tumanya ko genda businko boli nande liswali ndenga nkikigenda nande bakuru wega ndoche Robin Nyambi nyagoteba congratulations for supporting Matiang. Okay. Dara igarero gateba oyera ni chaya ari gukwaneria ari ntri umuchandura kinenda gateba congratulations for supporting Matiang bono le nakubuli manifesto yabo CRA emanya manifesto yane kwanza ntete kolento obomo kwanza ntete gukora nga ebintu mbire beto gukora distribution of bursaries ntete go chiru aseni chirere ndonge muntu to tayo ko ba discriminated ndeto busafi ase Woodley ngima Woodley nene mono ndo sichipara na ndendora na kiaba abantu bakonyora amaliogo naende abantu abangi bale Woodley n'abantu bebyasara mbare disadvantaged in a way and given an opportunity ngende city hall we can see how to do na kitora akonye abantu bare asebyasara naende abamurambare abaitoto bwate bonega batabwati gasi una we into create jobs buna cha garbage collection at least abamura bare jobless bakonywa mariogo banyare gukora gasi ba komboere chinyomba bune chire itonto bwata abantu bakorara ase chiro yere bobe abantu abo balentere chikawo shibabeke gabu na bakonyora banyora ajira bakomboe chinyomba cyabo banyore chi family nandegesa kukendre igobonende kwatabire ngane nchiro gukurigia abantu babekamo orenga banyora omenyo bagenderere so bwamo bachire bosyo no bwatenga yawo watabona li wachaka ngakyugo balance siasa ninga kara bunoge ndatona gutaraiga siasa bono ngona gochire igente getanga ni kwanza nimbwate abana and then ebagotane ke gusino muruginde first of all my husband are my number one supporter
he supports what I do. And kina kigente gitangani no matter na bora agende maybe wachire TV station or a bit late. He's very supportive. He only asks, are you okay? Engo tebambia mono aseko nga libagi elio kwanza engo tebambia mono. Lakini I try as much as I can to be there for everybody, my children and my husband. Okay. And still serve the people. Yeah. Abasacha bakara bakara bakora wakiri bigokoro mateli etegereri uchagira basoka kuna kogera ndori public barazas ndori mikutana semisangire kadasa abantu bali kwana kwa bambushidi kwana kanyoro muchando ndokorekana ngogusuku mugichisiko so far asena ikere bone gatinda nyora but I've gained asena ikere I've not posed like someone who can be intimidated with anybody. Trochini no nimbwato mubere. Yasana to siseneti. Yasana siseneti. Adengo tabambia mono. But there is that respect that I've created. Even if I interact with the opposite. Yani maskani na alimbegete. Asenale nta vuke mipaka na endo monto na toko kwa na maete na ki ona watu musimamo we. Okay. Yeah. Kirandeni seke yo musoli bwe sukuru wa chinsemo chana kuru City Salams Club agoteba goikasobo ere chinsemo gachuba ateba watching nande muswati yu nabwo atekerenga. Yeah. Kirenga bachakira bateba bachakira kerora sibagateba lende nga nigo okokori wiyasu nkwane yu kwana oyo murara okubuli buli ya Linet buna ukwana igo ebinde binachato ikiraneri gose nande nera acha gutweba igente gitangani ndakore naenda abantu bali bali anya na inche bamanyete naki kirona akwanire gento ngotemande to deliver. In my humanly power, I'll try my best. Those who can give testimony is those bali anya na inche nende balingo kolera se balinkora asenkora nkora and without discrimination. And I like doing the right things. Okay. Yeah, and I like when I do the right thing, I feel like I've fulfilled. Okay. Yeah. Twasoiroro mwete siasa ni wato inspiration. Yeah. Ngoko muki. Go siasa mwete atoko nyoro muntu te noteba chingoli madhakar bali baburucha soburai naba inspired umuswatiale bande bali baligire charity ngilu bande bali baligire ti media omwa ikibaki nchente tako tabege ntege tangani. I want to surpass that. Okay. I want to just be Linet, Mama Woodley, and if God bless nyasayanse seninga ende atua nendere igoro, I want to be the better version of Linet. Okay. I want to leave that mark. Even when I retire from politics, people say that Linet existed. Okay. Nchenta takobe nsoko ere tofauti ego sokia mache ama wakotaba ama keneneku. I want to be just Linet. I don't want to be omontogete. I just want to be Linet. Okay. The better version of me. Okay. Igata itekoba omuya na be na itekoba omuntu bugwonchuliria na koleta umulindo muyase siasa na namona sagateba chinseme cha Woodley musacho ndo karoro rengereti ngana twarububa tabubu ati nigirwete agenda busyo na koranga byanyale kwa bigo ikirana Linet. Ntagetenko ichinga kichi. Yeah. Number 1 no bwata abantu ba ukubwati. Yes. Number 2 no bwate engana eliora nyale ko bagukwira liba gotebe kwanene camera eri the other side. Omo gusi go so muntu li ukubwate si omo mo inspire this morning because yabarayi bakoba chistepu ibere go sisa tubusyo babuguri abantu abandi bali mayaga banyara ko bagukina na barabo. Yeah. Ntete gotebe gente getangani so far bagota nobody is limitless. Ntete go aspire omuntu onde bwensi obwate gento kende gyonsi oigwete senkore ya unu bwane toko gokora go ahead do it. Munanche nanyora abantu bago discourage about politics. But I'm very positive about it and people see that I'm going somewhere. Okay. Whatever you're doing, do it to your level best. Okay. Tiganya sakurai agendreko banai naende muna nacha goteba naki kora naende ogendreko kora na nyasakurai naende ntoba se ko babuoba umaeta baswati bagota when you're joining politics at politics not for women
if you feel you can be a good leader and it's something that is in you, do it and go forward. Ateba onye kuigwete no bwate gintu kirio gokora gekore na na mona satebire nga do it. Omwelio tobwateringa na limwe mwese mambia bono Diana itete esebara kanyoro muntabegete t-shirt ligete nga talent nero na hard working nero ngayo kolero mukyo sachinde no mugusinaro ratake kugamba naye. Okay. Inchengo korere biasara Woodley eye manyekanite muna toy market and kirogo chororo editari MCA ria chakire ko swaime unatafuta madam MCA cha lady naonde gabu nkoni chianga for corporate women for casual wear na bogo chonyore come support your girl. We've got this. Okay. Yeah. Mwancho muligeri twikiro mwelio nigo twarenge na Linet Moke. Tali Moke asivirengerali onyare kwa gakuru birengerali bya essential wikiranu na namono nabaraito gateba kiro umuntu gaiga Sensoko TV nigo toko mwalibaga arwikirenga kyago chiaso mugusiale gekoera bono tools of trade ya neki gusito gutumika nigo twegenete ngano mugusia sanda sasaberete onyare kwa gakoigwe birengerali byao na namono mbakoligie bana gukwana naye na ndini matekera barayi bachire bosio ili etali no bono ngosokalire essential no naso gweta chira rero kuligiri guno murai elio kwanyara kwa gokoranga kwa berebia na roli abanke ni doche Dorcas Nyanchama atulikira happy new month mutinyiro chako muya tigandigiria sesemo ya Facebook nko by mention tu tindigo chiko kwana kiligwateba kusikwali ko mwancho muligereri nindoche asemambia bono nigo twanyora interaction chinyinga sesemo ya Facebook na anene mono ngoteba mbia mono mam oyo okoligereri tikurwa chinsemo chiri chia Woodley Robin Nyambinya nere onyara kabaga goteba congratulations umusolgwege susu nyabotobe the comedian mbia mono sauti ya mwanamuke iko sambamba na betereri ra esomire sagoteba matinya botobe keraro liro musubati iga chire talikobeka burunge ago chota tebi yayo yayo lakini na renya botobo koire de endorsement delishabikiri to nambe mo andonsia soberete na abanke muri tinkonyara ko bagingwetera cyose gekora kigo cha kikogenda tumirane mambia na tunyara ko batokora mu rubirwe soko bwa kireri Italian Innocent Onyango twali ko bwatera na Diana Bindemo uyogenda asensemo ya kabiri studio iliko bwatesi Big Boy Kibati na Toldi koranga ya bwene ire burunge na AI na arenga John Mini Joseph Chweya twajara ko batokora tichi kabire unegwenerete tichi gatatu mwancho muligiri na ndamambi tokomerana tororenga ngakitokora buya elitogendera busidi talikia yamo mutinyigo chakire tiganaro ibirengera bibe biya aiga Sensoko TV.